Väga tugev emotsioon on see, kui me päike paistis, kella 4 aeg hakati raha välja vedama. Siin hoovi peal oli niisugused veoautod ja siis niisugused higised maikades tursked mehed loopsid rahakotte autode peal. See oli sürrealistlik pilt, eks ole, et nagu filmis mingi pangarööv. Et meie, eks ole, elades Tartus, siis vahetasime Tartus seda raha. Meil oli see näiteks Tarmek, siis tookord oli veel Tarmeka selle tehase kontorihoones, see oli siis Võru ja Aardla nurga peal. Kuna sinna sees seal mingit ootamise halli ei olnud, siis need ootamise pingid olid seal õues väljapool, siis igaüks siis tuli, kui ta selle järg oli käes, nii-öelda nime järgi, siis inimesed seal õues vahetasid, siis muljeid tulid välja, siis näitasid seda raha. See on mulle küll eredalt meelde jäänud, et nagu ma ütlesin, need Eesti krooni olin ma ka ennem käes hoidnud, aga siis, kui selle vahetamise tulemusena sa said ikkagi oma kroonid kätte, et see oli niisugune kirjeldamatult hea ja niisugune rahulolu tekitav tunne. Kõik oli seotud niisuguse väga sootsa pinnasega ja see pinnas oli tegelikult niisugune õhustik, mis Eesti ühiskonnas tollel hetkel nagu valitsev oli. Kõik said aru, et see vabadus on ja kogu see iseseisvus on nii suur väärtus ja kõige toredam oli see, et absoluutselt kõik olid nõus panustama selle nimel. See oli selline periood, ma arvan, et see Poola endine rahandusminister Leszek Balcerowicz nimetas seda erakorralise poliitika ajastuks, et kohe peale revolutsioone on selline aken võib-olla aasta-poolteist, kus tegelikult see normaalne kõik see huvigruppide mõjuvõim ja see nagu kaob, et on selline nagu mingisugune ühtne, kõik on väga riigimehelikud ja mõtlevad riigimehelikult. Oma rahale üleminek ikka üks, nagu ikka enamus asju tollel ajal, üks paras hullumeelne ettevõtmine, nii et ega ei olnud üldse kindel, kuidas ta läheb ja teiseks ei olnud nagu mingit vaimustust selle vastu tunda väljaspool Eestit. Siin mängis väga olulist rolli see, et me selle sama Eesti krooni kohe esimest hetkest peale me sidusime ta Saksa margaga. Ja väljapoolt vaadates see oli tegelikult see nii-öelda märgiline sündmus, et mindi üle konverteeritavale rahale, mis oli fikseeritult seotud pegged to, eks ole, Saksa margaga ja see andis väljapoolt vaadates ja väljapoolt ka tulijale mingisuguse selguse, mis raha see nüüd ikkagi on, mis selle raha väärtus on, kui tõsiselt seda raha peab võtma. Ja see oli ka tegelikult muidugi meie märk liikumisest Euroopa suunas. Kroon lõi stabiilse, absoluutselt jäiga keskkonna. Ja kõik pidid oma ärimudeli korraldama selle järgi. See kroon oli nagu teivas, nagu ma ise kirjeldasin, et teivas tuisus, eks ole, mis seisis püsti ja kust sai kinni võtta. Austatud president, head kolleegid Eesti Panga varasemad presidendid, lugupeetud külalised siin Eesti Pangas ja osalejad veebis. Alustasime tänast 30. aastapäeva piduliku seminari videomeenutusega Rahareformi päevast 20. juunil 1992. aastal. Tees olid Rahareformi ja siinsete ühiskondlike protsesside peategelased. Inimesed, kes panid aluse riigi taasiseseisvumisele ja majanduslikule sõltumatusele. Neist meenutustest jäi mulle kõrva 2 juhtmõtet. Esiteks, milline murranguline ja eriline aeg see oli. Käivitunud protsessid tõesti muutsid kõigi inimeste elusid ja ladusid vundamendi meie tänasele Eestile. Mitmed otsused ja reformid, mis tollal tehti, olid ka rasked ja valusad. Olgu siis hindade vabaks laskmine keerulistes majandusoludes või maksude tõstmine, et tasakaalustada eelarve ja saada korda Eesti riigi rahandus. Rasked otsused sündisid teadmatuse ja kartuste kiuste, sest need olid vajalikud Eesti edule aluse panekuks. Ja täna siin Eesti Pangas tahame neid sündmusi meenutada ja lahti mõtestada. Teiseks jäi mulle intervjuudest kõrva, millised erakordsed inimesed need olid.
Ja ma ei räägi ainult toonastest juhtidest, vaid paljudest eestimaalastest, kes 30 aasta tagustesse sündmustesse oma panuse andsid. Ligi 16,500 inimest aitas läbi viia rahareformi ja vahetada vaid 3 päeva jooksul kõigi eestimaalaste rublad kroonideks. Paljud ametiasutused, Eesti politsei, Kaitseliit, valla- ja linnavalitsused, samuti ettevõtted aitasid korraldada Eesti kroonide vedu baaspankadesse, rahavahetuspunktidesse ning pangatähtede ümbervahetamist. Nagu mitmed intervjueeritavad ütlesid, siis inimesed lihtsalt tulid ja tegid seda, mida oli vaja teha. Rahareformi õnnestumisesse andsid suure panuse kõik Eesti inimesed, kogu meie ühiskond, sest ei oleks mõeldamatu ilma inimeste suure usalduse ja toetuseta. Usaldati reformi eestvedajaid, usuti, et tehakse õiget ja vajalikku asja ning oldi valmis tooma selle nimel ka ohvreid. Ülisuure tähtsusega oli inimeste kohene usaldus täna 30 aastat tagasi käibele tulnud Eesti oma raha vastu. Tänane seminar ongi pühendatud kõigile neile, kes Eesti rahareformile kaasa aitasid ja sellesse uskusid. Siim Kallas ütles oma meenutusvideos välja olulise mõtte, et Eesti kroon oli toonases kaoses nagu teivas tuisus, millest sai kinni võtta ja hakata kindlamalt edasi liikuma. Ei saa salata, et ka tänases Eestis on üsna tormised ajad. See lubab mõttes tõmmata paralleeli ja samuti küsida, mis on tänases Eesti majanduselus selleks teibaks tuisus, millest kinni hoida ja millele toetuda. Ja millised on need võimalused, millest peame samuti taipama kinni haarata. Mul on väga hea meel, et meil on tänasel üritusel väga esinduslikud esinejad, kellega koos neil teemadel arutleda. Tänase peaettekande teeb Saksamaa keskpanga Bundesbanki asepresident Claudia Puch, kes oli 30 aastat tagasi Kesk- ja Ida-Euroopa siirderiikidega väga tihedalt seotud, olles siis Kiili Maailma Majanduse Instituudis siinseid majandusreforme käsitleva uurimisgrupi juht. Pärast Claudia ettekannet on mul hea meel arutada president Kersti Kaljulaidi juhtimisel koos oma ametivendade ehk Eesti Panga varasemate presidentidega Eesti majanduse ees praegu seisvate võimaluste ja väljakutsete üle. Ja soovin meile kõigile sisukat seminari ja kutsun lavale Claudia Puchi. Claudia, please, the floor is yours. Thank you very much, Governor Müller, dear Madis, dear governors, dear president, dear ladies and gentlemen. I feel very honored to speak here today on the occasion of the 30th anniversary of the introduction of the Estonian kroon. I think if we review the past 30 years, there's been impressive success achieved by Estonia and also by other former transition economies to implement monetary reform, to establish a modern financial system, and to manage the transition to a modern market economy. And I think this has brought prosperity, freedom to many, as we can see if we walk the streets of Tallinn. But I think there's also been a lot of hardships and adjustment to external shocks that had to be dealt with. So on balance, I think I would like to congratulate Estonia and its people for the achievements. We look very much forward to working with all of you in the Common House of Europe and in the Euro system. But the point here I would like to make today is that we can all learn from the Estonian experience and from the experience of the countries in the region. And I would like to make 3 points and then illustrate this a bit more in some more detail. First, and I think I don't need to explain the various circumstances, but I think we are really at a crossroads in terms of integration in Europe, in terms of globalization. We hear in international fora, we hear a lot about the future of globalization, how it is at risk. Uncertainty is very high. We all need to deal with the climate transition. And I think this is exactly where we can learn from the transition economies. There's structural change we have to deal with, and that structural change is actually accelerating, including in my own country, in Germany. The second point is
stable institutions are key. Stable institutions are key to manage transitions, but they also need the support from society that the direction of travel is what society agrees upon, and that society is also willing to bear the costs that come with transformations and with adjustments to shocks. And third, we can only deal with these issues if we cooperate very closely, if we coordinate what we're doing internationally. I think Estonia is an example of how credibility and institutional stability has been imported in some sense from abroad. And to also cite a bit what Ardo Hansen has been saying in an early paper, I think in the early 90s, here in Estonia there was consensus in society what to escape, where to head in the future, namely to return to Europe. And I think this is a lesson that we all have to take in terms of our future cooperation and our deepening of cooperation in Europe. But before I go to the maybe more concrete lessons and what I take away from the Estonian experience, let me just try to zoom back 30 years where Estonia stood 30 years ago. And I have to admit, I do this as an outsider to what's happening in the country. So forgive me if I'm not portraying anything correctly. If you have different views, I understand we also have time to discuss a little bit at the end. So clearly Estonia, like other countries, also Eastern Germany, of course, stood at the threshold of a major transformation. I think what was different here, also if you compare to East Germany, is that it was really a dual transformation, that it wasn't only about economic reforms, but it was also about nation building while moving towards a market economy. So it was 30 years ago, exactly to the day that Estonia was the first successor country of the former Soviet Union to replace the ruble with its own currency. And there were two choices that made it particularly interesting and relevant also for the German experience. One was that the kroon was pegged to the Deutschmark at a rate A/1, and it was also exactly the same date when Germany did its currency reform in the 1940s, 1948. So I understood that this was more coincidence, but I think it was an interesting coincidence to be sure. So I said that we can learn from the Estonian experience for the challenges that are facing us today, and I think the challenges are very clear. We have in the euro area an inflation rate of 8%, and that's a concern for many, and it's rightly a concern because 8% is well above the target of 2%. The growth rate is expected to be slower than what was originally anticipated before the war of Russia against Ukraine. It's now the most recent forecast. It's 2.8% for this year for the euro area, and it could drop in a more severe scenario to 1.3%. But this is nothing compared to what Estonia was facing in the early 90s. So just to quote some numbers, in 1992 and 93, inflation stood at over 1,000 or respectively 36%. So this was clearly a situation of hyperinflation. There was a 70-fold increase in petrol prices in only 1 year, which is akin of a terms of trade shock of minus 20% in 1992. Now in Germany, many are complaining about high gasoline prices, but we had increases in gasoline prices of 35%, or if you take diesel, 50%, so much smaller compared to what was at stake in the early 90s here. Industrial production dropped sharply, minus 40%, only in the first 9 months of 1992, and even though real growth stabilized relatively quickly, it took 5 years to actually for inflation to decline to the single digits. So this was clearly a transformation which was much broader, much deeper, much more encompassing than what we are facing today. So I mentioned that Estonia imported institutional credibility from abroad through the currency board, and I'll come to that, but there were also many international advisors coming to the country because there were very deep questions being asked about what institutions to choose. I personally followed the discussion on the reform of the financial system, and there was this big discussion about should not only Estonia but also other former transition economies, should they follow the bank-based European style model, should they follow the Anglo-Saxon style
model of organizing financial markets. There were questions in general also how to organize labor markets. And there was the big question of how to deal with the transformation process while keeping it acceptable to society, how to compensate the losers without constraining growth and without taking away incentives from those who would flourish under the new regime. And there were many foreign advisors coming to the country. But I think with hindsight, we all have to admit how difficult it was to really anticipate what this change in society, to the economic, to the political system, would mean over the decades that would follow. I also have my own personal experiences with this transformation, actually working on transition economies, on banking reforms in transition economies was one of my first academic projects after graduation. So I started at the Kiel Institute for World Economics, which had close ties also with the region. In the early 90s, there was a new research group, and I think it's in particular here in Estonia, where you're such a digital economy, it's important to remind us all how research was organized at the time. So we really had to travel literally to the countries we wanted to do research upon to collect information physically. So getting printouts of statistics, bringing them home, typing them up again. So this is how we worked in these days. And my colleagues brought papers from conferences. And I very vividly recall a meeting of central bankers in the Baltic countries that I had the privilege to attend in the early 90s. So it was a location, I don't exactly recall the location. I do recall the mosquitoes next to the beach. And we very intensively discussed also social reforms in Estonia. And I do recall the great hospitality of our guests. So it was one of the first times that I had a privilege to attend a spontaneous choir on one of the beaches. It must have been in June, so it was almost daylight, very, very long. So that was a very interesting experience, which I never forgot. But coming back from the beaches to economic policy, I think what really makes Estonia unique was a strategy, a stability strategy resting on three pillars: a balanced budget, a credibly fixed exchange rate, and a currency board. And I would add also what we would today probably call financial stability policies were very important. So establishing hard budget constraints also for banks, very close financial integration with other Baltic countries, that was also very characterizing and still is a unique feature of Estonia. So I guess many of you in the room know the story of the Estonian currency board, so I don't have to repeat that. But I think what is unique about a currency board is that it's a relatively easy mechanism to run monetary policy by fixed conversion rates. So the supply of base money in technical terms, that's, well, it's not exogenously fixed, but it's given by the monetary policy at that time of the Bundesbank. But of course, broad money could expand at a different rate, and for that reason, it was important that also the banks were stable and that there was financial stability in the economy. And as I said, I think it was, in some sense, the choice to establish a currency board was the most radical way of tying one's hands to making sure there's no fiscal dominance of monetary policy and also not financial dominance of monetary policy. And really this credibility by, in that sense, importing institutional credibility through the currency board, I think that was a very important pillar of the Estonian strategy. But this didn't happen by itself, so it took policy choices, and one of the policy choices was to start the transition to a modern banking system with really cleaning up the banking sector. So if my numbers are correct, then 22 out of the 40 banks that operated in Estonia in 1992, only 22 banks remained in operation when capital and liquidity requirements were tightened. There was an increase in non-performing
loans initially in this transformation process, of course reflecting also the difficulties in the real economy. But I must say this increase in non-performing loans was smaller than in other former transition economies. It was higher, though, than what we've seen in the euro area after the global financial crisis. So this also showed the significance of the transformation that was needed. Today, the banking system looks very different. It's almost fully owned and in the hands by foreign banks. And these foreign banks, I will come to that later on, also in some sense gave stability to the Estonian economy in the crisis, in the phases that would follow. Fiscal policy clearly was challenged as well. So Estonia early on introduced balanced budgets that required tax reforms, that required decisions on which expenditures can the country afford and which not. This is what I mean with the consent, the agreement in society that is needed to really support stability-oriented monetary policy. And the result was a fiscal surplus and actually a very low debt level, public debt level compared to other OECD countries to the day. So how did this strategy fare also compared to other countries? And again, it's taking judgments is very difficult for somebody who's not familiar with the country as you all are. But I would say in terms of the disinflation process, in terms of the stability-oriented monetary and fiscal policy, and also the financial sector policies, I think we can clearly say that this was a successful strategy, not least because there was EU membership in 2004, and Estonia was the first country of the Baltic region to introduce the euro in 2011. So in that sense, it was successful, but I would like to go with you through basically 4 phases of threats to the system, of exogenous shocks hitting the country, and it was also this stability-oriented policy also required a lot of flexibility of adjustment to exogenous shocks, and there were many hardships also during these phases. And the first shock I already mentioned, that was really the disintegration of the former Soviet Union, the significant change in relative prices that happened at the time. And because of the fixed exchange rate, of course, there was much more a need to adjust internally to this disintegration shock. So unemployment increased in the 1990s. There was a significant shift in production. Just to mention one number, the share of manufacturing declined from 40% to 20%. So this was a major reorientation, of course, of the real economy. And this phase wasn't over yet when the second shock hit in the late 1990s, the Russian and Asian financial crisis. At the time, Estonia was still very closely integrated with Russia. So when exports to Russia fell, trade with Russia fell, there was a further increase in unemployment. But I think it's interesting to read, and here I looked at some of the Estonian sources as well. It's interesting to see that actually the foreign firms that were in Estonia, that were present on the Estonian market, had a stabilizing impact to some extent, and including also the foreign banks. They increased their market shares. So I'm not saying that this has been without cost. It clearly has been, but I think also this close international integration has buffered some of the shock. Then came the third shock in these 30 years, the global financial crisis and the European debt crisis. And I think it's interesting to see how Estonia, like also other Baltic countries, really went through what is being called in the literature a boom-bust cycle. So prior to the global financial crisis, a lot of foreign capital inflows and appreciation of the real exchange rate. And then we saw almost a classical sudden stop. So all of a sudden, capital inflows dried up.
GDP in the Baltics fell to, we're talking about 2008, 2009, it fell to the level of 2005. Property prices declined by 50 to 70%, and I'm sure many of you still recall this period very vividly. Again, there were some mitigating factors. The stability fund, so fiscal surpluses that had been saved, certainly helped. And again, the foreign banks were buffering some of the shocks because they could rely on their internal capital markets. And I thought it was also interesting to see that some of the fiscal measures that were implemented in the home countries of the foreign banks also indirectly stabilized lending in Estonia. I think this was an interesting factor as well. But again, I don't want to diminish what was needed at that time to deal with the shock. We actually did a while ago a little paper comparing the adjustment during the global financial crisis of countries inside and outside the euro area. And it's interesting to see that, again, at that time Estonia was still not a member of the euro area. So the adjustment here, the internal adjustment was much stronger than in other countries that were already members of the euro area, because they could rely on the liquidity facilities provided by the euro system. So at the time of the global financial crisis, being inside the euro area, having access to the liquidity provided by the system was helpful, was buffering some of the shock. So then came 2020, the coronavirus shock, where Estonia was already a member of the euro area. And here, again, all the emergency measures that were taken by the European Central Bank also benefited Estonia. And Estonia also had fiscal space to use fiscal policy measures to buffer some of the shocks. They were actually in a similar range as in many other euro area European countries. So about 8% of GDP were announced in terms of fiscal support during the corona pandemic. And I think at this point it's also important to say that the corona pandemic was a very special shock, a very special event. So maybe we have the chance to discuss this also a bit later on. So admittedly, this is a very short review of Estonia's economic history, but I think there are basically two lessons that we can take away from this. So one is, it's really important to have credible institutions in place. That's important for economic growth, for welfare, but it's also important that we have support of society to have the sufficient flexibility that is needed in case an exogenous shock hits. And we need preventive policy, so we can't wait until the next shock hits, but we need to prevent, we have to build stable public finances, stable financial systems. And that holds in particular for small open economies like Estonia is one. So where are we today? Eesti Pank is an integral part of the euro system, the European system of central banks. So the governor, Madis Müller, sits on the ECB's governing council. I personally recall, and Ardo Hansen, the former governor, I'm sure does as well, and many others in the room, recall the external meeting of the governing council in 2017 here in Estonia. So I would actually like to argue that now it's not the case anymore that Estonia is learning from others and importing institutional credibility and know-how, but to some extent we are learning from Estonia, and I would like to give two very concrete examples. One is the work by Eesti Pank on the central bank digital currencies, or CBDC in the central bankers' jargon. And Eesti Pank and the Bundesbank are actually jointly responsible for coordinating parts of the work in the euro system on the project on the digital euro.
In the Bundesbank, we're also in the process of becoming more digital. And actually, the first thing we did when we started this project is to send a delegation to Estonia to see what Estonia had done and to see how we can learn from you. But having said this, of course, I mean, we all face many challenges, and I mentioned them at the beginning. Estonia is facing very high inflation rate. It's projected to grow strongly, but of course we all have to deal with the current geopolitical developments, the disruptions of supply chains, high prices for energy, and so forth. And we all have to deal also with the climate transition. Just a second. So, and the main message I want to send here today is both for you and also for Germany and for other countries that have to manage transitions. It's really important and encouraging to look at how transitions have been managed in the past, and this is, I think, where we can more broadly learn from Estonia. And here I really have 3 points, and I mentioned the stability of institutions and also the mandates of institutions. So you very often hear, well, couldn't central banks do more? Couldn't central banks do more, to give one concrete example, to fight climate change, and couldn't we green our monetary policies? And then sometimes you hear the response from central bankers, well, we have our mandates, we have to stick to our mandates, and we can't do more. And sometimes this is not easy to understand, so it seems that we are all very legalistic and we just, stick to our mandates. But I think it's really important. We are powerful institutions, and we're given certain privileges, certain tasks, certain mandates by the general public, and I think it's important that we also stick to those mandates, because we're non-elected technocrats, if you want. We need to be accountable to the general public. We need to be transparent what we are doing. So this is not to say that mandates of central banks or the specific tasks couldn't change over time, but I think it needs the democratic accountability and the democratic mandate. So this is what I mean with stability of institutions. And this actually brings me to my second point. So we need the society's support for what we are doing. We need the commitment also of the general public to support the direction of travel, and to also deal with the implications of a specific institutional choice. So Estonia made the choice to establish the currency board to follow a very stability-oriented policy, and I think this has also brought many benefits, but it also required flexibility of the economy to adjust to shocks. And the third point is that we really need to cooperate, and we need to share experiences internationally. And I think the benefits of sharing information, sharing also technologies that are being used, I think that's easy to be understood when it comes to the real economy, why it's important to use the technology that others have been inventing. But I think we can also share experiences when it comes to less tangible goods, like institutions, like the modeling approaches we're using in central banks. And I think this is one lesson I take away from the Estonian experience, that using what has been invented elsewhere, adjusting it, improving it as it's needed for the domestic purposes, I think this is what we should all do. So let me just close with a few very concrete examples of how we can encourage that cooperation and coordination. One is, I think we also in the Euro system and among the central banks, but also more broadly, I think we can still improve our cooperation and coordination. I think we should do all that we can to bring also our analysts, our researchers together, that they share their experiences, share the data that they have, share the modeling approaches that they're using, and then collectively learn from the evidence that is there. There's actually a big project right now ongoing in the Euro system, which is called the Integrated Reporting Framework, or IREF, where we're working on
better information sharing using the same data for our analysis. So we clearly don't want to go back to the 1990s where we print out data and then physically transport it to the other countries. So we can do much, much better. But given the means that we have today, I think we're not exploiting it fully. So share knowledge, share experience, share data. The second point, I think we can also still improve the functioning of the common market. I think we have learned that financial stability only comes if we really have a well-integrated financial system, if we have sufficient resilience and buffers in the system. And I think there are two important projects that we can work on even more. That's the capital markets union in Europe. I think we need better, easier access to a broader capital market if we want to deal with the challenges of the transition and the structural change that lies ahead, and also completing the banking union. There's still a few open issues there that we need to work on. So improving further the working of the common market, I think that's important. And the third, that's enhancing resilience. So we clearly know that financial stability and risks to financial stability don't stop at national borders. We all have national mandates for financial stability. The Bundesbank has one. I'm sure Eesti Pank has this mandate as well. So we have very different financial systems in Europe, and we have to deal with issues, vulnerabilities that arise in these financial systems domestically, but we do not have to forget the international, the cross-border dimension. And I think we have a very good dialogue in the ESRB, the European Systemic Risk Board, to deal with cross-border issues related to financial stability. But I can say without sometimes the pushing and without the analytical work that we have in the ESRB, also some domestic projects wouldn't have advanced. So I think it's really important that we also there share the experience and that we have a lot of supervisory coordination and cooperation. So all this, I think, is important to ensure financial stability in Europe. And I would, at the end, like to quote again Ardo Hansen, because I think it all brings it together what I would like to say today, which is, the greater is the social consensus on where we should head in the future, the smoother the economic transition will be. Thank you very much. Thank you very much, Claudia, for providing this excellent context also for the discussion still ahead of us today, and also some very relevant recommendations for going forward. We have some time still for questions and answers, so please raise your hand and introduce yourself when you have a question. Maybe I should start off myself, as I don't see a sea of hands immediately. Oh, please. President Kaljulaid. I hope my microphone works. Even, yeah, it does. Yeah. I'm Kersti Kaljulaid, former president of this republic. Could you please clarify to Estonian people one issue which is very much in our minds today, and this is inflation. Probably when euro area came, nobody imagined that inflation could be so different in this common monetary space as we are observing today. And many in Estonia, politicians, but also our political media analysts, they seem to be of the opinion that fiscal balance of Estonia doesn't matter anymore at all, because after all, it is the ECB who decides how much money there is in the system, and therefore us overspending doesn't matter. What's your position on that? Could you try to explain from outside position how you see this situation and what should be our fiscal stance considering what's going on right now with your monetary policy? Thank you. Thank you. Thank you, President. A very good and relevant question. Is it activated again? Yeah. A very good and relevant question that also actually many people in Germany are asking. So we have very intensive debates. Like I said, I mean, clearly the inflation rate that we're seeing
8% in the euro area is well above the target of the ECB's governing council. So last year there was a big strategy review, and this target of 2% again has been confirmed. So does this mean that monetary policy has not properly done its job? I mean, clearly the reasons for this very high inflation rate are also a series of very unexpected shocks. So the increase in energy prices but also much broader increases in prices because of the phasing out of the lockdown measures and the shortages, the supply chain shortages. So there's a whole package of unexpected events. And clearly now it's the task of also monetary policy to provide clear guidance to market participants, and the governing council has taken decisions also to normalize monetary policy. So I think clearly inflation is the mandate of the ECB, and I was talking about mandates. But it's not, I mean, the ECB is not acting in isolation. The ECB is also reacting to what's happening in the rest of the economy. It's responding to what's happening with regard to fiscal policy and financial stability. And I think it's now also the role for all other stakeholders to contribute their part to the mitigation of inflationary tendencies and, like I said, inflationary pressure. And like I said before, monetary policy can come under financial dominance, and it can come under fiscal dominance. So what does that mean in practice? It means that if fiscal policy is too expansionary, then there's also upward pressure on prices, and it may be that the necessary monetary policy measures are delayed because policymakers look at what are the effects on fiscal policy. So, and that's what we want to prevent. This is why we need clear frameworks for monetary policy, for fiscal policy, and also financial stability policies. I think this is equally important. So in that sense, my answer to that would be no. It's not that everybody else can lie back, but we all have to contribute to stability-oriented policies and to also ease the job of the ECB to follow its mandate. Thank you very much. So it is relevant what the government is also doing for the inflation as well. I wouldn't, I wouldn't comment on what I don't know the situation in Estonia well enough, and I wouldn't comment on this situation in Estonia. But if you listen to what the German government is saying, there's also clear consensus that also fiscal policy and wage policies also, of course, have a very important role to play. So we have to make sure that we don't get into a wage price spiral, which would make it much more difficult also for monetary policy to do its job. Right. Now, I forgot to say before that we have microphones moving around, because not everyone has a head microphone like President Kaljulaid. So if you have a question, please wait. Karsten has a question. Maybe you can give him a microphone. Does it work? Carsten Steyer. I come from Tallinn University of Technology. So the krone has been replaced by the euro, but we probably would like it to be like that. And it seems like the euro area has been in an almost continuous crisis since Estonia joined. Probably not because Estonia joined, but it seems like the euro area can sort of never reaches a steady state. Could you sort of, how do you see the future of the euro area? And could you elaborate a bit on why are there sort of crises? Just every time we are over one crisis, there seems to be a new one. Some of them are probably from sort of exogenous sources. Is something because of the way the euro area is constructed? Mm-hmm. Yeah, so I mean, maybe with walking you through the experiences of 4 different crises, I gave the impression a little bit that we're always in a crisis mode, and clearly the situation we are currently facing, which I didn't elaborate much on, is also a very serious crisis and requires, I think, also the interaction, the coordinated action of all policies. I guess the crises that I've mentioned and also the experience that you're alluding to, I wouldn't
portrayed as crisis of the euro area. I mean, as you said, there have been many exogenous developments. So the Asian crisis, the Russian crisis, this was triggered by overborrowing in the Asian financial markets. Maybe the corona pandemic is a very, very clear example of an exogenous shock that did not originate from overborrowing, moral hazard, and all these things that you typically have, that are typically the ingredients of a financial crisis. So I wouldn't say that the causes of these crises are in the euro area. The European sovereign debt crisis maybe has stronger aspects of that. But clearly we need a system which is able to respond to these exogenous shocks, because we won't be able to prevent them from happening. And in that regard, I mean, sometimes you also sometimes hear this in the German discussion, that the euro area is not constructed properly, that our economies are too different, and that is a problem for the euro area as such. And I actually wouldn't follow that interpretation, because I think we have many mechanisms built into our system which actually enhance our resilience. So let me give the example of financial stability policies. So we do have a clear framework of how we want to deal with difficulties in the financial system, how we want to prevent overborrowing, the type of boom-bust cycle that I've mentioned that Estonia went through. And when you go to international meetings and you compare to what other regions are doing, they sometimes, I wouldn't say they envy Europe for the institutions we have, but they clearly understand that we have a system in place that's actually quite effective in dealing with some of these issues. So of course, there are many people around the table, and like with all European institutions, and you might sometimes become frustrated because there's so much need for this discussion. But in the end, I think the outcomes are not so bad. For example, we reacted very quickly to the corona pandemic. There were the right policy decisions being taken. So I think I'm quite, I mean, it's always difficult to be optimistic in these times, but I'm quite optimistic that we at least have the right institutions in place, and we understand and understand what is needed. But of course, we all can't control the shocks that are coming from the outside. Thank you. There's another question in the back. Peter. Yeah, Peter Luikmäel, a humble economist from this central bank. I just wanted to ask that we have done quite a lot, especially during the last 10 years, to harmonize the public sector-based risk-sharing mechanisms in the euro area. Some say that we have even gone too fast, because indeed it's quite a politically sensitive area, whereas we have done almost nothing when it comes to private sector-based risk-sharing mechanisms, and here I'm referring to Capital Markets Union, which still doesn't exist, and which seems to be, by the way, more a kind of technical issue than a political issue. What are your insights? Why it is the case that even nowadays, when we talk about fragmentation, we always run and rush to buy yet another load of government bonds instead of fixing the, I would say, technical issues of Capital Markets Union? And coming to your lessons learned, could we use modern financial technologies perhaps to fix this issue over one weekend of good hackathon or something like that? Thank you. Yeah, so maybe thank you for coming back to the point on Capital Markets Union. So let me say why I think it's so important to have Capital Markets Union in place. So one is that it's a mechanism for private sector risk sharing. So that sounds pretty technical, but it basically means that if we had a better integration of markets for equity capital in Europe, we would have easier mechanisms for risk sharing, for dealing with negative shocks. So if you have a very high degree of integration of markets for debt, that's more difficult, and that's what we've seen also in the global financial crisis, because there was a lot of cross-border borrowing and lending,
which of course was a problem for the countries that had borrowed heavily, but it also was a problem for the countries that had been lending, because the loans that they gave were at the risk of default. And with equity market integration, that's easier. So this is, I think, one reason why we need to promote the capital markets union. And now I think these reasons have even become more convincing, because we're facing this major structural change in our real economy. So the German economy is relatively dependent on relatively cheap imports of energy, and we have to switch our production processes, and we have to deal with digitalization and all that. And that, of course, means we need investment, we need innovation, and that also has to come from capital markets. Now, why doesn't it happen if there are so compelling cases for promoting capital markets union? I would argue that it's not just technical issues. So it's really, there's a lot of policy behind, and there's a lot of protection of vested interests, and that's, I think, where we need more of, I mean, maybe that sounds a bit too broad, we need more of a dialogue in society why these things are important. So we shouldn't just leave it to the technocrats, but we should discuss more broadly why it's needed, what are the benefits for all of us, and then go into the details. So it may well be that some technological advances can help, but I think we need to first understand the political economy, why certain things are not moving forward. I see two more questions at least. First, Glenn, and there's one in the back. Thank you very much. I'm Glenn Järats. I'm Prime Minister's EU advisor in Estonia. You mentioned repeatedly climate transition as being one of the challenges also for central banks, but there is another one. Your Bundeskanzler speaks of Zeitenwende. What are your takeaways from the war with Russia, and how should we be prepared for such eventuality? Thank you. Thank you. That's a very broad question. We probably don't have the time to go into all the details here. So I mean, let me answer this question from the point of view of kind of our mandates and in particular also for our financial stability mandate. So what you sometimes hear is that, well, the financial system is fine. I mean, the financial system is resilient, and it has weathered the storms of the corona pandemic, and now maybe we should relax regulation a little bit and you know, turn back the clock compared to what we've achieved after the global financial crisis. And my response to that would be that we might actually be at the risk of underestimating what lies ahead in terms of macro risks, also risks to the real economy. So even if currently our baseline growth estimate for this year is still 2%, so we still have positive growth, that doesn't mean that there couldn't be more negative scenarios lying ahead, and we really need to use the time that we have now to prepare for that, and to strengthen the financial system, strengthen resilience. I understand this is not exactly the answer to your question, but I think it also holds for all other policy areas to really go through and see where we need to become more resilient and strengthen as long as we in the time that we have available. Yeah. Mm-hmm. Right. It probably does go beyond the economic policy only when it comes to dealing with the war situation. I see two more questions. First, Tairi, and then Tanel. Tairi from Bank of Estonia. You mentioned that in response to COVID crisis, central banks acted very speedily, but then enacting expansionary monetary policy is politically easier than enacting contractionary monetary policy. And also sort of taking steps towards monetary contraction takes more consideration because there is the risk that the economies will fall into a recession. So my question looking forward is, what is your opinion or what's your forecast? Would now the European system of central banks actually be willing and able to act speedily enough to prevent the acceleration of inflation? So taking all those considerations into account. Thank you. So it was a little bit interrupted, but I think it was comparing COVID to the current situation. And yeah, I mean,
First of all, I think that's really important when we discuss the COVID-related policies and what lies ahead. I would really make a distinction between the COVID and the pandemic shock and whatever lies down the road in terms of structural change, dealing with climate change, because I think COVID was special in the sense that it was a very global shock. It hit the advanced economies and the emerging markets. It was very unexpected, except your health expert, and of course there have also been reports on that, but I think it was really a shock where it was absolutely necessary to use all kinds of emergency measures, fiscal, monetary, and also supervisory action that was taken. So for anything that lies down the road, I think we need to become more differentiated. So with regard to fiscal policy, I think we really need to discuss what is the purpose of special fiscal programs? What do we want to achieve? How long can we maintain these programs? How long is it needed? So I think we need a more differentiated policy response, and also think about exiting from certain measures, not just getting into them, which is easy, but exiting, as we know, is always more difficult. When it comes to monetary policy, I mean, this is what I said earlier. The mandate is very clear. The first steps to normalize monetary policy have been taken, and I think it's really important also in the sense of credibility, and to follow that path, and to also see that we don't get this de-anchoring of inflation expectations, that we don't get into a wage price spiral, and that needs a lot of credibility and also clear and consistent communication clearly. But other than that, it's the governing council deciding. So. But I'm glad you are also confident. You are also confident that we can do it. I'm glad. Yes, of course, yeah, sure. So, there was, I can see another two questions. Tanel Ross first, and then Lenno. Thank you very much, Governor. And thank you very much, Governor Buch, for really this inspiring speech, which was also in a way personal. And I think a lot of people who sit in this room are very thankful that you were able to participate in the first Baltic Central Banking Seminar in 1994. The place was Surupi at that time, so it must have been really an experience for you. I can imagine that. If I may, just to follow up several previous questions, what do you think? Are we now in a process of reverse globalization? Is it process irreversible? And if this is, I mean, what that would have, what the key messages are for euro area policy making, both in structural and I think also fiscal policy? Thank you. Yeah, so I mean, there's reverse globalization or deglobalization, bipolarization, friend-shoring. So there's a lot of terms currently floating around also in international fora. So that's a very intensive discussion, and I think what we've all lived through a period of now several decades, at least since the early 90s, of opening up of markets, more free trade and a lot of foreign direct investment. And I don't think we can take it for granted that this continues and that the benefits of it will continue to come in. So there's, if you look a little bit at economic history, there's been a similar phase in economic history in the early 20s when there was a big globalization wave, and then markets closed down gradually. So it's there's an interesting term for it, the great reversals. So the markets closed down, and then it took decades after the war to open up again. And I think it's very important both domestically that we observe the forces that are leading to this closing down of markets. There's again a lot of interests of insiders, of the incumbents, who actually appreciate a little bit less competition from abroad. So we should listen to those voices and make sure that we have pro-competition forces at place. And of course we also have to engage in international dialogues. Germany this year has the G7 presidency, so we're doing all that we can to keep promoting globalization, to understand the problems that are there, also in terms of maintaining resilience, but not to give up on the benefits of globalization at the expense of other objectives.
And of course, we have these discussions in the G20. The G20 is also not an easy format this year, to say the least, but I think we have to maintain that dialogue, and we're doing our best. And let's have the last question from the audience. Lenno, please. Thank you so much. Lenno Uskula, Luminor Bank, but previous central banker. In 2007, after the financial crisis, the ECB got the financial stability mandate. Now we have and that helped with the supply side of the inflation, how the economy works. Now we have an energy crisis and a green transition. When is the ECB getting the energy market or the green mandate to act towards this? Because it looks like this is the supply side that the economy needs for the inflation to work. Mm-hmm. Because as a private banker, we are pushed for green bonds. I'm not seeing the central banks acting on this. When is the central bank coming up with the green economic pandemic program? Mm. Thanks. Yeah. Well, first of all, the financial stability mandate that you mentioned that became explicit after the global financial crisis. Actually, when you go back to old documents of the Bundesbank, I'm not sure whether Eesti Pank has those old documents as well, then you notice that also in the Bundesbank we were always having an eye on financial stability, so it's not in that sense a new mandate, but the explicit mandate came after the global financial crisis. It's not solely a central bank's mandate. That's important. So in Germany we have a financial stability committee which is actually chaired by the Ministry of Finance, and then also the micro supervisor BaFin is also part of this financial stability committee. And it's also BaFin who's the macroprudential authority, a very technical term, I must admit. So I think this is exactly what I said. So here we are kind of touching upon issues that can have distributional consequences. So if we have rules for the mortgage market and loan-to-value requirements, all that has distributional consequences. So it's not solely a central bank's mandate to take those decisions. And it almost indirectly also answers the second part of your question. So I think, clearly climate policy, that's should be in the hands of elected governments and parliaments. So if decisions are being taken with regard to CO2 pricing and what have you, this is not the mandate of the central bank. Of course, we can do a lot in terms of financial stability, in terms of price stability. So if we have stable prices, low inflation, of course, then it's much easier to also extract relative price signals, which is needed if we want to have proper CO2 pricing and if we want climate policies to work. So I think if you want a short answer, I think central banks can make their best contributions to also dealing with the climate issues if they stay within their mandates and play their roles there. So I wouldn't assign an explicit role to central banks in dealing with the climate transitions. We have our mandates, and we first have to deliver on our mandates. Well, Claudia, thank you very much for the excellent speech and your thoughtful comments and responses to the questions. Thank you. Thank you. Järgmisena on mul hea meel kutsuda lavale oma kolleegid, kõigepealt president Kaljulaid, kes meie vestlust modereerib, aga samuti varasemad Eesti Panga presidendid, aga seniks, kuni me veel siin lava üles seame, siis vaatame veel ühte lühikest videot sellest, kuidas rahareformi 30 aastat tagasi tegelikult tehti. See rahareformi ülesande püstitus oli, ütleme, puhtalt poliitiline. Et see ei olnud rahandustehnoloogiline ja kogu see reform ei olnud rahandustehnoloogiline. Ja siis see oligi nii, et Eesti rahvas tahtis saada oma raha, see raha pidi olema kõva raha ja Eesti rahvas pidi selle kõva raha saama. Ja see oligi, sellele allutati kõik muu. Aastavahetus 91-92, see talv oli ikka täiesti jube.
ja ma arvan, et keskmine palk Eestis oli võib-olla mingi 7 või 10 eurot kuus ja kõik oli, iga asi oli defitsiidis, et võib-olla natuke seal mõni kiirabiauto veel sõitis, mõni buss, kütust ei olnud, korterid olid külmad, eks ju, kõik poed olid tühjad, et see oli päris dramaatiline. Rahva surve tegelikult iga nädalaga, iga päevaga kasvas, et oma rahale üle minna, eriti sellises sularaha olukorras, nagu ta oli. Üldse, mis toda aega, seda aega 30 pluss aastat tagasi iseloomustab see, et minu arvates olid väga head liidrid väga oluliste vedajatena asjade ees. Inimesed, kes suutsid organiseerida aktiivselt tegevust ja väga tähtis inimesed, kes julgesid otsustada. Oli väga hea otsustada, sest oli ainult üks võimalus. Teisi võimalusi ei olnud. Ja seoses sellega kõige parem otsustus on see, kui sul ei olegi teisi võimalusi, sa pead nii otsustama. Me olime nii nagu rööbaste peal, nii tuli otsustada. Me otsustasime nii. Kõige suurem valik oli see, et kui siis mindi seda teed pidi sellise tõsist nagu raha tegema ja valuutakomitee süsteemiga, siis tähendas see kohe seda, et Eesti eelarve ei tohi olla tasakaalust väljas. Nii et valitsus peab iga hinna eest eelarve tasakaalu viima, muidu kukub raha kokku. Töötasime koos selle väikse tiimiga, arutasime kõik koos läbi, igaüks andis mingisuguse oma sisendi. Võib-olla võiks olla üks paralleel olla, et toimus nagu mingisuguse startupi tegemine heas mõttes. Ja see oli niisugune natukene ka niimoodi, et ega seal väga palju vabatahtlikult otsustada ei saanud, et kui büroolt ja komiteelt ja büroolt tulid mingisugused otsused, need olid ju vastu vaidlematuks täitmiseks, et need 16 000 inimest ei saanud öelda, et ma teeks midagi teisiti. Mida me kartsime väga, et paralleelne raharinglus jääb. Et Eesti rahvas ei usalda Eesti krooni ja Soome mark jääb endiselt käiku. Osutus täiesti maleks. No, ma arvan, et see positiivne asi oli, et lihtsalt ma arvan, et loodi mingisugune normaalsus, et see kõik oli vanasti selline kõverpeeglite maailm, kus vesi voolas üles mäge ja et see plaanimajandus oli ikka perversne mitmel moel ja see, et nüüd lõpuks taastub karm reaalsus, aga vähemalt selline normaalsus. Rahareform oli ja on aluseks meie praegusele tegelikult ka edule, hiljem liitumisele ju Euroopa Liiduga, eurokasutusele võtmine, kõik see tegelikult saigi võimalikuks just tänu edukale rahareformile. No nii, tere siis kõikidele kuulajatele ja kui siin saalis peaks tõesti leiduma keegi, kes ei tunne mõnda meie panelisti, siis julgegu ta tõsta käsi. Aga et ei peaks piinlikkust tundma, siis te kõik näete oma materjalide hulgas ühte paberit, kus on siis kõikide Eesti Panga presidentide ametiajal juhtunu olulisemad sündmused kirjas. Ja me mõtlesime, et me anname selle paberi teile kõigile kätte just selleks, et tõenäoliselt on igaüks oma vastustes ja oma arvamustes mõjutatud sellest, mida ta on pidanud üle elama selle töö käigus. Ja ma arvan, et võib-olla kõige suurem erisus seda nimekirja ise üle lugedes tuleb sisse, Madis, sinu koha pealt. Et ma mäletan, kuidas sajandi alguses sai imestatud seda, kuidas ikkagi näiteks Ungaris keskpank ja valitsus ei teinud üldse koostööd ja vahel isegi tegid otsuseid selleks, et teineteisele varba peale astuda ja selle tulemus oli üldiselt halvem, kui oleks muidu võinud olla. Sina oled Eestis nüüd see keskpanga president, kes on näinud, kuidas ka valitsus teeb otsuseid, mis tõsiselt on olnud vastukarva keskpangale, vaieldud on varem ka, eks ole, aga see pensionireformi kaasus ikkagi erineb, et keegi teine midagi sellist ei ole üle elanud. Neil olid omad kriisid, panganduskriisid ja muud mured, aga see torkas silma seda võrreldes. Ja ma mõtlesin, ma küsin alguses sellise üldise küsimuse kõigi käest, et kõik saavad soojaks rääkida ennast, et me elame muidugi keerulisi ja halva nähtavusega aegu, et pandeemia, sellest tulenevad šokid, sõda,
aga ka Eestis spetsiifiliselt ikkagi palju lõdvem eelarvepoliitika ja just nimelt ma ütleks, et muutunud kultuur selles osas, et avaliku arvamusel on selge tugi täna suurele eelarve defitsiidile, kalduvus nõuda, et inflatsiooni tuleks kompenseerida, eks ole, siis eelarveliste vahenditega. Ja see ei juhtu ainult meil, see juhtub ka ümbritsevates riikides, et ma ei tea, Poolas on mitu inflatsiooni kompenseerimise paketti juba nagu valitsusteenust 2 või 3, eks ju. Et mis võib meiega sellises seisus valesti minna, või ikkagi ei lähegi midagi, sest et me oleme osake suurest süsteemist ja seejuures me oleme ikkagi süsteemselt nagu äärmiselt ebaoluline. Ja kui me nüüd läheme seda rada, valime selle tee, siis mis edasi saab? Mis saab 15 või 20 aasta pärast? Mis saab, kui me ületame 60% SKT-st? Kas üldse midagi juhtub? Kas keegi kuidagi tänapäeval reageeriks, kutsuks korrale, võtaks mingeid meetmeid tarvitusele? Ja lõpuks, kui meil refinantseerimise raskused tekiks, kas meiega käitutaks siis nagu Kreekaga ja Lätiga eelmises finantskriisis, ehk et aidati vastavalt siis üht euroalast, teist väljaspool seda, või lihtsalt visataks üle parda? Et teeksime sellise väikese tuleviku vaate, et kuidas siis mitte rahareformi pärandist ilma jääda, mis meil on, ja võib-olla alustame kaugemalt, et Andres, ole hea. Aitäh ja tere minu poolt teile kõigile ja muidugi suur tänu selle väga asjaliku ja hariva ettekande eest. Sinu küsimus, proua president, on hirmus asjakohane tänasel päeval. Ja mina ütleks väga lihtsa vastuse, et tegelikult oleks vaja majanduse ABC kuidagi uuesti lauda tuua ja seda seletama hakata. Paraku me oleme jõudnud tänasesse seisu, mis tänu sellele, et avalikku arvamust on kujundatud nendest elementaarsetest tõdedest erinevalt. Ja selle tulemusena aktsepteeritakse, ütleme siis eelarve puudujääk, ülelaenamist, oldi hirmus õnnelikud teisest sambast raha kätte saamise üle ja nii edasi ja nii edasi. Et tegelikult peaks hakkama uuesti kuidagi otsast pihta sellega, et mis asi see majanduse tasakaal üldse on ja mismoodi majandus niimoodi juhtida saab, et tegelikult on osalistele kasulik. Aitäh! No nii, liigume edasi. Vahur. Võttes aluseks võib-olla siis 30 aasta tagused sündmused, et mitte sellesse nüüd väga kinni jääda, mida ka täna siin peaettekandes ju räägiti, et kui me võitleme inflatsiooni või mis iganes vastu, et see on 2 sammast. Üks on rahapoliitika, teine on eelarve või fiskaalpoliitika. Küsimus on see, et läbi rahapoliitika me oleme Euroliidu ja Eurotsooni liikmed. Varasemalt on ka palju räägitud konsolideeritud või ühtsemast fiskaalpoliitikast, sellest ei ole väga palju asja saanud. Küsimus ongi võib-olla tõesti selles, et mis on meie fiskaalpoliitika, eelarvepoliitika põhimõtted, mida siin ka välja toodi, et kas tuletame neid põhimõtteid meelde läbi nende varasemate kogemuste või teist otsapidi on see, et kuidas ikkagi tõesti kas meelde tuletada või aru saada, millised võimalused on eelarvepoliitikal erinevate siis väljakutsetega siis hakkama saamiseks. Et ma rõhutaks ka ikkagi seda eelarvepoliitika lugu. Tules tagasi, et mis juhtub, me oleme tegelikult teist otsapidi suures süsteemis, mis tegelikult ka ühelt poolt puhverdab, teiselt poolt ka hoiab. Nüüd ongi küsimus, et kas suure süsteemi ühes väiksemas nurgas saab teistsugust poliitikat ajada. Rahapoliitikat kindlasti mitte, aga eelarvepoliitikat miks mitte? Siim, et sina olid eelmise kriisi ajal kõige lähemal supi keetmise kohale, et mis puudutab neid arutelusid, keda aidata, keda toetada, keda päästa, et rõhutan, et need otsused ei olnud, kuigi probleem oli, eks ole, euroga, euroala ja selle stabiilsusega, kas need otsused olid kaugel sellest, et olla nüüd ainult ECB pärusmaa, et tegelikult tegeles nendega komisjon ja Euroopa Liidu nõukogu nagu igapäevaselt, eks ole, kõigi nende sigariikide ja muude probleemidega ja kuidas siis keda aidati täpselt, et sa olid väga lähedal seal, et mis sinu prognoos nagu oleks, et kui me nüüd teeme seda, mida Vahur ütles, et me oleme nii väike ebaoluline, et võime lasta küll nii, nagu me täna nagu läheme. Mis siis saab 25 aasta pärast? Meid päästetakse ka või ei päästeta või mis sa arvad? No jah, aitäh. See kogemus, mis oli Euroopal 2008 kuni 2012, see rahanduskriis, kui me räägime siin, et Kreekat abistati mingi 85 miljardiga, siis tegelikult kokku, mul on üks väljatrükk, sest et seda kuskil ei ole, üheski kanalist enam internetist ei leia. Michel Barnier pressikonverentsi väljavõtte, kus ta ütles, et
pangakriisi lahenduseks anti riigiabi kokku pankadele Euroopas 4,3 triljonit eurot. Et mastaap oli just selline. Aga ma tegelikult tahtsin ühe õppetunni, üks väga oluline fakt on meil veel, mis tasub eriti tänasel päeval meenutada. 1999. aastal astus ametisse Mart Laari juhitud valitsus. Selle valitsuse üks esimesi samme oli negatiivse lisaeelarve tegemine. See oli 1 miljard krooni täpselt, nii et võiks öelda, et 1 miljard eurot siis täna. Ja siis oluline oli see, siin oli enne ka juttu sellest nendest sotsiaalsetest, ütleme konsensusest ja sotsiaalsest toetusest reformidele, mis rahareformi ajal väga nähtav oli. Aga meid siis ka öeldi, et kuulge, et rahvas lööb teid maha. Ei löönud raha. Rahvas sai aru, et asjad olid käest ära läinud ja need asjad oli vaja tagasi pöörata. Kuigi see tagasipööramine ise oli uskumatult vastik, seda ma võin kui tolleaegne rahandusminister öelda ja ma seda kellelegi ei soovita, aga mul on küsimus, et kui nüüd nagu meil on iseendast mõistetav, et võib võtta laenu aga juba tõusevad intressid ja siis kui hakata arvutama, et millal tuleb see hetk, kus üks Eesti valitsus peab tegema samasuguse käigu, et hakkama eelarvet tagasi pöörama. See on nüüd küsimus, kas siis ka enam keegi nagu suhtub sellesse hästi, et mina olen vanamoodne, ma ei suuda nagu ikkagi lähtun Eesti rahva vanasõnast, et võlg on võõra oma ja tuleks nagu seda, see ei ole, sa annad nagu selle sõltumatuse, millest nii palju räägitakse, antakse ära pankadele suur osa eelarvest, 474 miljonit eurot maksab riik sellel aastal eelarvest laenu tagasimakseks. Nojah, aga see läheb juba pikale. Nii et ma ütleksin, et see Euroopa kogemus oli jälle see, kus Euroopa näitas sellest tegelikult tohutut otsustusvõimet. See tehti nagu see riigiabi otsus, et üldse tohib pankadele riigiabi anda, tehti välkkiirelt. Ja see peatas nagu doominoefekti, mida tol ajal selles koridorides oldi ikkagi väga hirmul. Ja et siis, kui nagu üks pank hakkab kukkuma, et siis lähevad kõik takka järgi ja seetõttu pandi sinna siis see väga suur summa. Ja kui need abirahad, mida ma loodan, et Eesti mitte kunagi ei pea küsima, neid abirahasid, need olid ju ikkagi kolossaalsed. Et Iirimaa sai 80 miljardit ja äkki ma eksin numbriga, aga suurusjärk oli see. Ja see olid ikka kolossaalsed ja leiti nagu need ressursid ja pandi mängu, eks ole, et olukord stabiliseerida, aga ma siiski ei tahaks, et see korduks. Aga see meid aidatakse. Sinu sõnum on see, et võime riskida, võime freeridida natuke seda süsteemi, et küll meid ka samamoodi hädast välja tiritakse. Ei, mina ei mõtle, tähendab, kõik, mis me teeme, võtame vastutuse ise. Ja ärme jumala pärast ehita üles lootust selle peale, et Euroopa raha tuleb. Praegu on, ma lugesin eelarve seletuskirja spetsiaalselt, et meil on maksukoormus on 33,7% ja eelarve suhe riigieelarvesse, arvutasin ise välja, see oli ilusti need numbrid, see oli 42,1%, need auk on vahel. Kuigi jälle teise koha peal oli seal seletuskirjas öeldud, et see maksude osa on 85%, see ei ole nagu väga traagiline, eks ole, et see, aga ikkagi, et kui rääkida sellest rahareformist ja asjast, siis ma ütlen, et üks fundamentaalne muutus hakkas peale ikkagi 2004. aastast. Kui me saime Euroopa Liidu liikmeks ja raha hakkas sisse tulema. Ja see on muutnud tänaseni natukene seda mõtteviisi, et lisaks meie, et me ise peame pingutama, pole häda, kuskilt keegi onu tuleb ja aitab. Ma arvan, et see on üks asi, mis kuidagi tuleks välja ravida.
Minu meelest see on päris huvitav, et sa ütled, et sa ei soovita ühelegi rahandusministrile kunagi teha kärpimiseelarveid ja et see on poliitiliselt ikka nii kole ja hull, aga tegelikult on lähiajalugu siin Eestis ja mujal riikides näitab, et see üldsegi nii ei ole, et see ära karistatakse. Ei karistatud toda Kreeka peaministrit, kes asju asus koomale siiski tõmbama. Ei karistatud Andrus Ansipit järgmises kriisis, kes tegelikult ju, tolle kriisi lahendus oli ju meil hullumeelne, sellepärast, et me võtsime kõik automaatsed stabilisaatorid välja, et inflatsioon ka alla saada ja siis euroalale pääseda, eks ole. Ei karistatud samamoodi. Ma ei mäleta, et Marti ja Sindki oleks valimistel väga karistatud, ja ei karistatud ka Dombrovskist Lätis. Et selles mõttes vist ei tasu peljata, aga Ardo, et sina saabusid Euroopa keskpankade süsteemi sellel hetkel, kui kindlasti toimus hästi palju analüüsi sellest eelmisest kriisist väljumisest ja kuidas seda lahendati. Et mis meil sellest tänases seisus kõige rohkem õppida on, arvestades, et meil on jälle väga halb nähtavus, väga halvad prognoosid. Mis see sinu, tolle kogemuse põhjalt analüüs tänaseks on? Ma arvan, et me alati õpime eelmisest kriisist ja siis me parandame need asjad, teeme need korda ja siis järgmine kriis tuleb hoopis kusagilt mujalt. Et me nüüd ilmselt eelmine kriis oli finantskriis, siis panustati väga palju sellesse, et finantssektorit tugevdada, pangandust ja nii edasi. Ja oligi nii nüüd, et kui me praegu COVID-i ajal varme mitte ainult Eestis, vaid Euroopas tegelikult, ega neid pankasid, mis väga hätta sattusid, neid ei olnud, aga kuidagi tulid nüüd ootamatust kohast ja nüüd see uus inflatsioon ja mis iganes on hoopis mingi teine olukord. Ja ma arvan natuke, et need õppetunnid vaikselt ununevad või et sa ei võta neid enam nii tõsiselt, et kui see pauk käib ära, siis ma arvan, pangad Eestis näiteks muutusid hästi konservatiivseks, päris pikka aega olid konservatiivsed, aga mida aeg mööda, mida vähem probleemi on olnud, siis muutud vaikselt natuke julgemaks ja ma arvan, et eelarvepoliitikas on täpselt samasugune olukord, eks ju, et need varasemad õppetunnid, mis ikka, teeme natukene rehepappi, suurendame puudujääki, mis meiega ikka väga juhtuda saab ja mina olen selles mõttes, ma näen seda intressimäärade tõusu selles mõttes positiivsena, et ma arvan, et see võib väga oluliselt kainestada seda mõtlemist ja et me arvasime pikka aega, et ma ei tea, eelarve puudujääk ei ole oluline, saab nii palju laenata, kui tahab, aga kui need intressimäärad on juba tänapäeval seal kusagil, praegu Eesti riik laenaks raha kindlasti umbes mingi, ma ei tea, 2,5% eest juba, võib-olla mõne aasta pärast on see veelgi kõrgem, et see on juba tõsine koormus, mida kanda ja need vanad head õppetunnid tulevad meile varsti kasuks jälle, ma arvan. Madis, me just kuulsime, kuidas Rahandusministeerium vist refinantseeris, meie lühiajalist võlga. Mis see delta oli, kui minister Helme võttis laenu ja minister Pentus, ei suutnud sellise intressiga laenu võtta, et kui palju siis minister Pentus kehvem oli ja miks ta kehvem oli ja mis see prognoosi analüüs sellest siin paistab sulle, arvestades sõda ja pandeemiat ja kõike muud? Ma ei ole kindel, et kas nüüd peaks kohe rahandusministri headust hindama selle järgi, et milline on valitsuse võlakirja intress. Tõsi küll praegu, mida Riigikassa tegi ka oli, et väga lühiajalise laenu teel siis refinantseeris oma kohustusi, aga nii nagu Ardo viitas, me näeme ka turul, kus Eesti võlakirju kaubeldakse, et täna, kui tahta vähegi pikemaajalist laenu Eesti riigile võtta 10-aastase võlakirja näitel, siis ju see intressimäär juba täna oleks üle 2% ja ju tõuseb veel, arvestades, kuidas intressimäärad on kasvamas. Aga kui tohib veel üldiselt kommenteerida sinu esimese kommentaari peale, et kuidas on majanduspoliitikas ja just riigi rahanduses võib-olla meeleolud ja suhtumised muutunud, siis nagu tuleb hästi välja nendest usutlustest ja videotest, mis on Eesti Panga kodulehel ja mida soovitan kõigil vaadata, kus 30 aasta taguseid sündmusi tolleaegsed otsustajad, kes enamik on siin ruumis, meenutavad. Siis oli valuutakomitee puhul tõesti selge, et riigi rahandus peab korras olema, muidu me ei saa kindlad olla, et meie tugev Eesti kroon püsib. Ma arvan, et see suudeti üsna hästi ka Eesti inimestele selgeks teha. Nüüd pärast seda, kui me oleme euroalas, muidugi raamistik on natuke teine, me näeme, kuidas teised riigid töötavad. Tegelikult meil on sellest paljul moel kasu olnud, aga näiteks kas või nüüd koroona pandeemia ajal see, et oli võimalik
võimalik sellisel moel majandust toetada valitsusel ka laenu võttes. See on nüüd uus võimalus, mis meil on avanenud ja mida ka hoogsasti kasutati, aga mulle tundub samuti, et natukene on selline nagu suhtumine püsivasse laenamisse muutunud ja natuke ohtlikult muutunud. Et kui sa küsid, et kas juhul, kui Eesti kunagi võiks raskustega rahaliselt saada, et milline see tugi on, siis ma arvan, et ühelt poolt viimase finantskriisi järel küll selgesti on Euroopas kokku lepitud sellised kriisijuhtimise mehhanismid, mis teevad senisest palju lihtsamaks ja selgemaks need põhimõtted, kuidas hätta jäänud valitsusi ja ka haidatakse, kuidas panku restruktureeritakse ja nii edasi. Aga nii nagu Siim ka ütles, minu arust lõpuks on ikkagi selge, et vastutus tuleb võtta igal riigil ise, kunagi ei anta sulle tasuta toetust ja raha ja lõpuks ka täna, nagu me oleme proovinud ka siin Eesti Panga kommentaarides ikka välja tuua, et isegi kui on võimalik laenu võtta, et see tegelikult ei tähenda, et see on alati mõistlik. Et praegu näiteks kiire hinnatõusu tingimustes on selge, et me võime anda veel hinnatõusule hoogu ja see ei ole tegelikult see, mida me ilmselt vajame. Ja mul oli ka võimalus ühelt endiselt Ameerika Ühendriikide keskpanga presidendilt kuulda sellist lauset mõned nädalad tagasi, oli ka jutuks see euroala väga erinevad inflatsioonid eri riikides, kes ka ikkagi ütles, et teadmata üldse, kust riigist nagu erinevad inimesed siin saalis on ja millised need inflatsiooni erisused siis on, aga mul on endiselt teile kõigile üks soovitus, tehke ainult neid kulutusi, mida tõsiselt on vaja, et kindla peale kukub nagu paremini välja. Jah, Vahur, sa tahad lisada. Aga mida ma siin võib-olla tahtsin juurde tuua sellesse diskussiooni on see, et kindlasti me peame arvestama ka seda, et Eesti väiksust, eks ole, teiselt poolt, kui me rääkisime rahareformi ajal, nende otsuste kiirus ja võib-olla selgitatavus ja teist otsapidi ka praegusel ajal läbi selle meie väiksuse me võiks ja saaks olla ju ka operatiivsemad, paindlikumad nii ühele poole kui ka teisele poole vastavalt olukorrale. See ei ole kindlasti see, mis ma ei tea, Prantsusmaa või Saksamaa, aga küsimus on see, et kas meie oma väiksust, oma paindlikkust suudame ja oskame ära kasutada. Jaa, see on iseenesest huvitav küsimus, et palju meil sellest paindlikkusest alles on, kui nagu me sõidame endiselt kaardiga, kui asi puudutab eelarvet ja meie oma kulutusi, aga meie rahapoliitika on hoopis kuskil teisel pool. Et võib-olla siit ongi hea edasi liikuda selle järgmise teemani, et ma sain aru, et siin on vähe neid, kes arvavad, et võtame laenu, teeme selle riigi korda, eks võib-olla Vahur kaldub natuke rohkem sinna poole kui teised, aga ma ei tea, kas sa nüüd paned mulle sõnad suhu, eks ole, aga mina ikka rõhun paindlikkust, ja teist otsapidi võib-olla, et mitte siin provotseerida, aga küsimus ei ole mitte raha, et raha ei ole ju kuradist, eks ole, et nüüd raha on halb. Küsimus on see, et milleks raha kasutada. Ja võt need otsused ja otsustajad, võt nende küsimus, mitte raha. Just, aga siin on meil ainult endised keskpankurid, kuigi mõni on ka endine peaminister, õudselt tahaks õpetada kõiki järeltulijaid, et vaataks natuke seda panga kesksemalt ka, et me oleme ühesõnaga ilma jäänud millestki, mis meil tuli koos selle krooniga kaasa ja see oli meie tegelikult, ütleme, eelarvekultuur. Ma ei julgeks öelda, et see oli tollel ajal ikkagi kultuur, sest tõepoolest seda oli lihtne selgitada, seda tasakaalu teemat, eks ju. Et teine asi on veel alles, see on see, et Eesti endiselt edukalt kasvab ja konvergeerub ülejäänud Euroopa majandusega, eks ole, see on meil veel nagu alles rahareformi järelmitest, et mis oleks need sammud, mis meid nagu ka praeguses olukorras selles sõja ja sellistes tingimustes, ikka veel võitjana nagu välja võiksid tuua ja võib-olla võiks proovida siin vaadata natuke nüüd seda Eesti Panga aspekti, et nii Eesti Panga enda kui ka finantsstabiilsuse ja meie pangandussektori aspekti, et mida võib-olla ka mida mitte ära rikkuda, eks ole veel, et mitte ainult, et julgemalt teha, aga võib-olla ka julgemalt teha, et Madis kindlasti oskab rohkem rääkida sellest, aga Euroopa Keskpank on ju öelnud kõikidele, et tuleb ikkagi ka tõepoolest rohestada oma portfellid kõigil ja rohkem võib-olla toetada rohelisi projekte, rohelisemaid võlakirju osta, et võib-olla on ikkagi ka keskpankadel siin selles olukorra lahendamisel oma roll olemas, et soovib keegi alustada või sa Madis äkki alustada, siis teised ütlevad, millest sa valesti aru oled saanud, et võib-olla on nii ja teeme nii siis Madis. Nüüd finantssektorist ja pangandusest, siin oli ka muidugi nii mitu tegelikult küsimust, ma annan valida natuke. Kust võiks kinni hakata, et ühelt poolt on selge, et pangandus muidugi täna on hoopis teises olukorras kui siin 30 või veel 20 aastat tagasi. Claudia Puhh oma kõnes ka viitas, kuidas pea pooled
pooled tolleaegsed kommertspangad tegelikult juba üsna kiiresti ei saanud uutes oludes hakkama. Aga see, et mida tähendab Eesti pangandusele, esiteks näiteks see, et me oleme euroalasse jõudnud, see muidugi riigile ja valitsusele andis hulga uusi võimalusi, millele juba sai viidatud, keskpangana samuti meie sellised tegevushoovad ja suhe kommertspankadega natuke on muutunud, meil on nüüd selged reeglid, kuidas me saame näiteks likviidsuskriisi korral panku toetada, kuidas selleks valmis olla, see on ka ühiselt, eks ole, euroalas kokku lepitud, mida varasemalt tegelikult samalaadselt tuge oli pangandusele raske pakkuda, aga tegelikult Eesti finantssektor tervikuna, mul tundub, täna on heas seisus, mis puudutab seda rohepööret näiteks ja kuidas me finantssektoriga seda saame toetada, siis mul tundub, et Eesti kommertspangad tasapisi on tegemas oma, alustades sellest, et klientidele pakutakse siis konkreetseid laenutooteid näiteks parematel tingimustel, kui kliendid teevad keskkonnateadlikumaid valikuid. Ja keskpangana me peame nüüd tabama selle õige tasakaalu, et tõesti püsida ikkagi enda mandaadi piires, mitte hakata ise kuidagi aktiivselt peaaegu vastutama või tegema kliimapoliitikat, aga meil tõesti on ilmselt võimalik nii laene andes, tagatisi aktsepteerides, pankadele laene andes kui ka erinevaid võlakirja ostes pidada silmas selliseid Euroopa muid poliitikaid ja käsitleda teistmoodi siis näiteks niinimetatud rohelisi võlakirju võrreldes teistega ja natukene niimoodi nügida omalt poolt ka finantssektorit õiges suunas. Siim? Ma natuke nihutaksin seda teemat nagu pankade rollile üldse nagu majanduses, mis on ka nagu ikka oluliselt muutunud ja kehvemaks muutunud, ma leian. Et siis, kui see pangakriis oli, siis ju käivitati, eks ole, Brüsseli normatiivide läbivaatamine ja panga järelevalve tugevdamine ja edasi. See on läinud minu meelest üle piiri, sest mina kui nüüd hoiustaja ja lihtsalt panga klient, lihtne panga klient, eks ole, ma pean kogu aeg tõestama, et ma ei ole kurjategija. Eks ole, kogu aeg sa pead seletama, andma igasuguseid andmeid selle kohta ja ma lihtsalt vaatan seda, et seda pank, see on tohutu koormus ju, eks ole, et pangad ise on öelnud, et neil on pandud nagu järelevalve funktsioon kõige üle, et ei oleks korruptsiooni ja ei oleks rahapesu ja muid asju, aga tähendab, minul oli seal Brüsselis, kui minu vastutusala oli transport, siis ma kohtusin nende maailma suurimate pankade nõuandjatega, et kuidas suurendada eraraha kaasamist. Ja nemad ütlesid, et teate, erastage, et teil on väga palju, mida erastada. Eraraha läheb erasektorisse. Aga seni, kuni on pankades normatiivid on sellised, et nagu me teame, et riigi võlakirjad on 0, eks ole, riskiga ja lennukompaniile antav laen on 100% riskiga. Väga lihtne otsus, eks ole, vähemalt, ja nii ongi, et nagu suured ettevõtted nagu seal ka kurtsid, et rahadega on raskusi ja pangast on raske laenu saada, et nii tugevad on normatiivid, et ma ei tea, kaugele see normatiivide asi on jõudnud, sest et siis hakati väga tugevasti neid Baseli normatiive muutma, ma ei tea, kui kaugele need nüüd on jõudnud. Võib-olla Ardo teab, et kui kaugele sellega on jõutud, sest see tõepoolest on nagu probleem olnud, et ettevõtetel on vaja leida meie kontekstis mingi EAS või Kredex, eks ole, Soomes mõni tekkes, kes nagu teeb, sest justkui avalik on justkui odavam ja väiksemad riskid, eks ju, kuigi tegelikult liigub see raha ikka sinna, kus need riskid üles võetakse, et Siimul on siin, ma arvan, tuline õigus, et kuhu on jõutud sellega, sa võib-olla mäletad. Siin on, mina ei ole nüüd viimatistel aastatel nii täpselt jälginud, aga ma arvan, siin on fundamentaalsed erinevused, maailmavaatelised erinevused, et kui palju seda vastutust anda nagu erasektorile ja tegelikult ma arvan, need aluslepingud, kui sa neid väga
väga ühtemoodi loeda, ütleb, et võib-olla nii, et iga riik ise vastutab, no bailout põhimõte, eks ju, et kui satub hätta, siis ta peab ise kuidagi nagu hakkama saama ja selles vaimus võiks olla ka, et need võlakirjad oleksid normaalse riski, kannaks mingit kapitali nii edasi, aga jälle mõned osapooled on sellele vastu, seal on ka omad argumendid, mis seda toetavad, nii et praegu ma arvan, otsitakse seda tasakaalupunkti nagu iga teema puhul Euroopas. Aga mis puudutab seda kliimapoliitikat, mul tundub ka, et see Claudia Puhh siin väga, ma olen temaga 100% nõus ja ma arvan, Madis ka, et tegelikult asutused, igaüks vastutab oma mingi teema eest või mis iganes ja sa ei saa teha lausa nii, et üks vastutab 100% ja teine 0, aga et igas valdkonnas on üks, kes on primus inter pares vähemalt ja kuidagi nagu kui midagi läheb viltu, siis ta kannab vastutust, no ütleme, keskpank vastutab hinnastabiilsuse eest, valitsused peavad juhtima oma enda nagu liikmesriigi siis tsüklit, näiteks mikrojärelevalvajad tagavad üksikute pankade stabiilsust ja nii edasi ja kui nüüd keskpangad hakkavad väga oma nina toppima sinna, ma ei tea, teistesse valdkondadesse, kus on seda demokraatlikku legitiimsust ja seda nagu otsest valijate mandaati nagu vaja, et see on juba nagu muutub problemaatiliseks, nii et parem selline, ma arvan, keskpangad on läbi, minu ajal said aina vastutust juurde ja kui sa nüüd koormad neid kõikide maailma probleemide nagu siis see muutub tegelikult, siis tuleb mingi vastulöök, sest tegelikult keegi ütleb, et kes teie olete siin, et hakkate meie nagu kliimapoliitikat kujundama. Ja see on õigustatud argument. See on väga tuttav vaidlus muidugi jällegi ka Euroopa Komisjonist, kus tuli korduvalt, põrkusid erinevad arvamused ja te võite arvata, kus pool mina olin, kus siis taheti nagu, et keskpank aitaks lahendada sotsiaalseid probleeme. See oli põhiline vaidlus, eks ole, et keskpanga poliitika peab muutuma nii, et ta teeniks nagu sotsiaalpoliitika huve ja siis sai nagu vastu vaieldud, et keskpank ei pea muna praadima, et see on ikkagi ei kuulu tema funktsioonidesse, et tema ülesanne on, et see sotsiaalne funktsioon on tagada raha stabiilsus, et kõige tähtsam, et see on väga suure tähtsusega sotsiaalne funktsioon, aga neid vaidlusi peeti komisjonis väga palju, olid kolleegid, kes esindasid sotsiaalvaldkonda ja nendel oli kogu aeg teistsugune ettekujutus, et keskpank, Euroopa keskpank ja üldse keskpangad peavad, nagu Ardo ütles, et võtma kogu, nagu üks kolleeg ütles, kogu rügemendi mured enda kanda. No ja siis hinnastabiilsus püsis iseenesest midagi, keskpangad pidid ju tegema, et nüüd selgub, et ei püsinud iseenesest, et nüüd tuleb midagi teha ka. Et Vahu, sa palusid ka sõna ja sinu selle lehe CV koha peal on kirjas nii nagu ka Siimul, et panganduskriis ja veel kord panganduskriis, et sul on selleaegne vaade, et just, et mitte nüüd hakata kriisi lahendama, aga küll ka sellega hakkama saab, aga mis ma selles panganduse valdkonnas tahtsin võib-olla veidi lisada, on see, et kui me vaatame näiteks Euroopa finantsturge versus Ameerika finantsturud, siis selgelt Euroopa on ju panganduskeskne versus näiteks Ameerikaga ja siis ongi küsimus, et need samad täiendavad regulatsioonid, et kas see on siis, ma ei tea, tahtlikult või teadlikult või tahtmatult ülereageerimine, ülereguleerimine, et seda pangandussüsteemi siis osatähtsust vähendada, eks ole, versus muu finantsturu arvelt, et see on nagu üks asi. Ja teine asi jälle, et võib-olla kui tuua mingi paralleel siin 30 aasta taguse ajaga, siis olid ka meil, ma ei taha nüüd päris sama paralleeli tuua, aga ikkagi vanad pangad versus uued pangad, eks ole, et vanad, kes olid vanas süsteemis ja uued, kes olid rohkem kliendikesksed, innovatiivsemad. Minu küsimus on ka praegu Eestis, et kui me vaatame suuri panku, tundub, et nad on ka suhteliselt mugavad, võib-olla ka omaniku struktuurist tulenevalt jäigemad ja siis uued pangad, kus justkui on sellised innovatsiooni rohkem, ehk minu küsimus ongi, et ka omal ajal sai ju tegelikult ka keskpanga poolt veidi seda innovatsiooni surutud, ehk küsimus, kus on praegu finantsinnovatsioon, kes ajab finantsinnovatsiooni taga, kas see tuleb pankadest, tuleb see keskpangast, tuleb see kuskilt mujalt, et pigem tundub, et see innovatsioon mingil määral on ka rohkem väljaspool pangandussektorit ja tuues veel ühe näite selle
innovatsiooni või uuendusmeelsuse osas, et keskpank näiteks Eesti Pank 92. aastal kehtestas arvelduste ajaks 48 tundi, kui varem see tegelikult oli ju nädalaid, et mitte öelda kuid. Et keskpank väga selgelt ütles, et raha peab liikuma ja need, kes seda nõuet 48 tundi ei täitnud, need pidid maksma, eks ole, sealt ka penalt intressi. Nii et see on nagu üks näide ka, kus tegelikult seesama innovatsioon, et ühesõnaga küsimus, kes juhib finantsinnovatsiooni ja kas seda meil on vaja? Neid näppe on püsti siin mitmeid, aga Andres, et lõppude lõpuks nagu tüütu venelane ja kiirem hinnatõus, et need iseloomustavad ka seda sinu ametiaega, pronksiöö jäi sellesse perioodi just. Et võib-olla sa tahad ka lisada, et kuidas siis täna, kuidas saab keskpank ja vaadata selle järele, et me sellest oludest nagu hästi välja tuleksime tänaste väljakutsete valguses? No mis tüütus venelastesse puutub, nendega me saime hakkama. Meie jaoks väga tüütud ei olnudki. Aga selle eelmise juttu, mitte kokkuvõtteks, aga hinnangu andmiseks minu meelest on pangandussektor täna just pihta saanud nende suurte regulatsioonide kehtestamisega, millest siin rääkis. Ja kuskilt maalt peab ka kindlasti niimoodi olemas see, mis maailmas on toimunud ja ka Euroopas. Usalduse taastamiseks on ka vaja öelda, et ma näitan mitte teie peale, kommertspangad on nüüd need, kes siis sinu raha, lugupeetud tarbija, hoiab kõige paremini. No kas ta hoiab, on teema 2, 3 on see, et sealt uuesti kätte saamine nõuavad uuesti seda bürokraatiat, aga tahan jõuda sinnamaale, et täna tegelikult seda pangandussektorit või finantsturgu tervikuna väga palju ju kujundavad need järgmised kehad, olgu ta krüptoraha või mis iganes. Ja ka selle plussid ja miinused tegelikult peaks ju kuidagi lauda tooma selle tava pangakliendi jaoks, olgu ettevõtte või olgu inimene, sest seal on ka ohud sees. Ja neid krüptoringi, mina te teate paremini, aga Madis teab paremini ja Finantsinspektsioon, kui palju seal regulatsioone pealeks on. Kas on üldse? Ja kui on need ka nii kõvad, et ma mitte krüptot ju toon nüüd ainukesena, ma ütlen kõiki muid neid alternatiive. Ja tahan jõuda sinnamaale, et tegelikult kommertspangad võib-olla mitte läbi keskpank peaks ju oma mandaadi piiridesse jääma, keskpanga abil peaks pangandussektori kohta ja autoriteeti uuesti tõstma hakkama, see võiks olla väljamäng ettevaates. Aga mis sellesse meie aega puudutab, siis see oli siukene euroeelne periood ja me tegelesime selleks, et olla valmis euroks. Ja tundub, et saime hakkama. Ja selle kriisi juures oli muidugi mitte ainult sinu poolt mainitud vaidlused, vaid oli ka siseriiklikult palju lugupeetud majandusteadlased, kes tulid ja rääkisid seal oma devalveerimisest ja millest iganes ainult see päästab ja siit tuleb välja, et ehk nüüd mida kiiresti ära devalveeriga kroon. Ise aru saamata sellest, et see kroon oli nagu valuutakomitees seest tülenev ja selle devalveerimine on hoopis midagi muud kui klassikalisest teooriast tulenev devalveerimine. Ja see pool peksis tol ajal võib-olla tavainimese mõtlemist väga palju rea pealt ära. Mis see argument oli, et oleks pidanud devalveerima? Meil on niigi kiire inflatsioon iga sellega. Saaks raha odavamaks. 2 korda aastas tuli seda arvamust. Saaks raha odavamaks. Nii lihtne ta on. Aga siin veel kriisidega, et kui Siim ennem rääkis, kui palju Euroopas ühesõnaga panganduskriisidesse raha pandi, siis siin on, ma arvan küll, ja tulles tagasi nende kriiside juhtimise juurde, et mille üle ma arvan, et siis Eesti võib ja saab uhke olla see, et maksumaksja raha tegelikult ju pankade päästmiseks kulutati minimaalselt, eks ole, ma ei saa öelda, et mitte üldselt, aga minimaalselt, et täiesti suurusjärkude võrra vähem võrreldes teiste riikidega, et see on küll, ma arvan ka üks selge õppetund, et kes tegelikult kriisid kinni peaks maksma. Antud garantiid vist küll on üleval, eks ole, nii et lõppbilanssist nagu selgub, aga Siim, sul oli ammu näpp püsti. Ei, ma tahtsin seda sama öelda, et meie suurim innovatsioon oli see 48 tundi ülekandeks. Aga Maur rääkis selle ära. Et siin vaikselt mitte ainult pärast kaiku oli. See oli esimene innovatsioon, just nimelt.
vaikselt nihkus see raskuspunkt siin nagu tulevikutehnoloogiate, krüpto ja sinna peale, et ma arvan, Madis ja Ardo, et võib-olla te tahaks sellel teemal nagu põnevamat infot meiega vahetada, et kus see mõte on liikunud, et tegelikult meil Eestis ju ka, üks on see, et meil on hästi palju neid krüptoga tegelevaid ettevõtteid, aga teine on see, et meil on tekkinud ju ka ettevõtted, kes väidavad, et nad aitavad pankadel läbi oma finantsinnovatsiooni kontrollida just nimelt seda sama bürokraatiat, mis täna kulub selleks, et täita erinevaid rahapesuvastase võitluse nõudeid, näiteks Salv, eks ole, kes üritab siis turu peal mitte teha seda teist otsa, et kui ütleme, klassika käib niimoodi, et on checklistid, milles on 241 küsimust, mis tuleb ära vastata selleks, et saada teada, et vanu trikke rahapesijad enam ei kasuta täna tõepoolest, siis nemad väidavad, et nende süsteem püüab kinni ka uued ideed selles maailmas ja suudab need juba eos turuosaliste vahel ära informeerida, sidustada ja siis nagu maandada. Et 2 poolt on sellel tehnoloogial, üks on tõepoolest see krüptoraha emiteerimine, mis keskpankuril on see küsimus, et kui igaüks võib teha raha, siis kuidas ei teki inflatsioon või mis raha, kas see on üldse raha, ja teine pool siis see finantsinnovatsioon, mis peaks aitama meil kontrollida just seda pangandust, hoida teda stabiilsena ja vältida siis seda rahapesuriske ja kõike muud sellist ka, Madis. Võib-olla kõigepealt võtan sammu tagasi, kuna nii palju huvitavaid kommentaare oli üldse panganduse ja regulatsiooni teemal. Et kas me juba reguleerime üle või mitte? Ma arvan, et nii nagu sa, Ardo, ütlesid, et eks see on tüüpiline, et kui on kriis, viimati oli pangandusega suur kriis, et siis mõisteti, et tegelikult olid regulatsioonis augud, pangad olid võtnud liigseid riske. Ma arvan, et on täiesti arusaadav, et regulatsioone prooviti parandada. Minu jaoks taust on ka see, et meil on ikkagi hoiusekindlustus, sisuliselt riik ütleb, et kõigi inimeste esimesed 100 000 eurot pangas on riigi poolt tagatud. See on juba nii suur eelis ja usaldus pangandussüsteemi ja pankade vastu, et see tuleb, et seal vastaspool peab olema ka regulatsioonid, mis siis tagavad seda, et mitte liiga tihti riiki seda 100 000 eurot iga hoiuste kohta välja ei pea maksma. Ehk et reeglid karmistusid, ma arvan, see on mõistetav. Samal ajal Siim tõi ka näite, et kuidas võib-olla mõnes kohas on veel liiga lihtsad ja leebed reeglid, mis puudutavad näiteks valitsusvõlakirjadesse investeerimist. Ma olen nõus, ja see on hästi keeruline olnud poliitiliselt kokku leppida, siiamaani ei ole suudetud seda teha, et oleks rohkem kapitali vaja ka valitsusvõlakirjadesse pankadele investeerides. Aga rääkides innovatsioonist, kõigepealt maksete kiiruse puhul, siin näiteks Eestis, me Eesti Pangas oleme seda oluliseks pidanud ja Eesti kommertspangad on seda oluliseks pidanud ja me oleme selleni jõudnud, et nüüd Eestis ka hetkega tegelikult maksed liiguvad, eks ole, pankade vahel, kui kliendid maksekorralduse annavad, see ei ole sugugi nii mitte ka igas Euroopa riigis täna, et see oleks selline normaalsus. Ette vaadates siin ka Claudia Puhh viitas siin Eesti Panga sellise digi-euro või digi-keskpanga raha projektile. Ma arvan, et me suutsime koostöös siin Eesti ettevõtte Guardtimega, kes on Eesti e-riigi tehnoloogia välja töötanud, tõestada, et põhimõtteliselt, kui me tahaksime meie keskpangana sellisel uuel kujul raha ringlusesse lasta, siis see on tehniliselt võimalik. Nüüd on vaja kokku leppida veel euroalal tervikuna, et kas see on just täpselt see tehniline lahendus, mida kasutusele võetakse. Aga mis te välja pakkusite? Tavainimesele, eks ole, siin neid küll ei ole peale minu eriti, aga põhimõtteliselt ega siis ju täna ka ei ole ju, minu eurod ei ole teil paberist kujul nagu kellelgi olemas, te küll lubate nad alati välja anda, aga teil pole neid tegelikult, mis siin üldse vahet on? Nii on kõik see pangandus on ju digitaalne ammu. Jah, see küsimus on, et kui täna on ikkagi pangakonto ja kommertspanga tavaline arveldusarve, see, mille kaudu kõik arveldused käivad, tõsi, see on tehtud digitaalselt juba sul nii mugavaks, et telefoni teel saad maksta. Aga me näeme, et on tulemas ka sellised eralahendused, kus tavapärase pangakonto asemel sa saad siis oma raha ja sääste hoida mingisuguses digitaalses rahakotis, mis olemuslikult on midagi enamat. Ja juhul, või kas või ka nagu siin globaalselt suured tehnoloogiahiiud on tulemas välja oma lahendustega, siis meie mõistagi keskpanga üldse rahasüsteemi jaoks tegelikult oleks probleem, kui hakataksegi kasutama mitte enam eurot, vaid mingisuguseid muid lahendusi maksete tegemiseks. Väga keeruliseks muutub ka
rahapoliitika ja majanduspoliitika. Orava nahku põhimõtteliselt, eks ju? Jah, no lihtsalt digitaalselt orava nahad. No ma ei saa lihtsalt aru, mis neist on orava nahk ja mis võiks olla rohkem. Jah, ma arvan, et on oluline selles mõttes, et Keskpank ka läheb selle innovatsiooniga kaasa ja leiab lisaks sularahale ja siis traditsioonilisele pangarahale siis võimalusi ka päris eurot ja päris raha kasutada nendes uutes formaatides. Aga ma arvan, et üldiselt tehnoloogiast, finantstehnoloogiast rääkides sageli kui tulevad uued ideed, uued tehnoloogilised lahendused, siis on ka selline eufooria periood, kus tundub, et see kõik muudab koheselt maailma. Aga mulle meeldib ütlus, et uute tehnoloogiate puhul me sageli ülehindame nende kohest mõju, aga tõenäoliselt ka alahindame nende pikaajalist mõju. Ja ma arvan, et finantsinnovatsiooni ja tehnoloogia puhul on tegelikult sama. Et tegelikult ei ole siin näiteks need ühisrahastusettevõtted või muud uued algatused, mis siin 5+ aastat tagasi tulid, nad ei ole pangandust üle võtnud ja tõenäoliselt see lähiajal ka ei juhtu. Aga kindlasti seal on oma roll uutel lahendustel, erinevaid teenuseid enam ei pruugi pakkuda pangad, me saame kasutada teisi finantsettevõtteid, kes võib-olla integreerivad oma teenuseid järjest rohkem traditsioonilise pangandusega. Ja see, mis sa ise viitasid, et kas või nende rahapesu reeglite täitmiseks kindlasti on mõistlik mõelda uute tehnoloogiliste lahenduste peale, aga kuidas seda teha, et ei oleks nii kurnav, nagu Siim seda viitas. Ja mul on hea meel, et Eestis ka on ettevõtted, kes selle nimel töötavad. Ja, Tardo, et kuidas, kui siis on Euroopa Keskpank tuleb oma orava nahaga ja seal on neid teisi ka, et kuidas üks tavaline inimene aru saab, kelle orava nahk nagu on okei ja kelle oma ei ole seal krüptomaailmas, et mis moodi me seda dilemmat hakkame lahendama ja siis seesama küsimus sulle ka, et kas sa usud, et seda riskimaandamist saab teha ka läbi information crowdsourcingu, nagu praegu siin Eesti startupid üritavad korraldada, eks ju, mõned? Ja ma arvan, et tooks paralleeli selle sama koroona episoodiga ja mul tundub, et seal, ja ma arvan, see on selline, see kordub pidevalt, et kui tekib mingi kriis, siis alguses on esimene reaktsioon on paanika ja siis on riskide minimeerimine. Ja sa lihtsalt nagu koroona puhul panime kõik ühiskonna kinni, kõik seiskus, kõik oli keelatud, kõik nagu mis iganes, kuna see on nagu esialgse reaktsioonina ilmselt kõige turvalisem. Ja siis saad nagu jalad põhja ja siis hakkad sealt nagu mõtlema, kuidas ma liigun vaikselt nagu riskide juhtimise suunda, et ma nagu proportsionaalselt hakkan reageerima ja ma vaikselt võib-olla lõdvendan ja need samad finantstehnoloogia ettevõtted, kes saavad olla abiks, saavad, et me teeme sama asja, teeme nutikamalt, aga see kõik võtab natukene aega, mõnikord mitte ainult kuid, vaid aastaid, nii et ma arvan, et siin sama selle rahapesu kaasusega oli täpselt sama asi, et esimene asi pangad reageerisid ja ma arvan väga õigustatud, kui ma oleks kommertspankur, ma toimetaksin täpselt samal moel, et ma pigem reageeriksin alguses üle, prooviksin oma riske peaaegu minimeerida ja siis vaikselt prooviks riskipõhisemaks muutuda. Ma arvan, et mõned need ettevõtted, mida sa mainisid, on võib-olla sellised, kes teenindavad finantssektorit, ja siis seal paralleelselt toimub see orgaaniline, ma arvan, finantstehnoloogia areng ja seal on vaja siis kuidagi leida seda tasakaalupunkti selle innovatsiooni soodustamise ja investorite kaitse vahel, ma ei tea, kas me oleme alati seda nagu päris õieti nagu tabanud, et ma arvan, senikaua, kuni tegelevad mingis valdkonnas nagu need, ütleme, see sama kuulus krüpto, mis nüüd ma loodan on oma nagu paremad päevad ära näinud, aga et see on üsna nagu, ma olen väga skeptiline olnud alati selles suhtes, aga et kui need tädi Maali ei investeeri, kui ütleme, tavakodanikud ei riskeeri oma rahaga, siis kui see on professionaalsed investeerid oma vahel, tahavad seal seda hasartmängu nagu mängida, siis las ta käib, aga kui see hakkab juba mõjutama, kus me hakkame kuulma jutte, kus tavakodanikud on kogu oma elu säästud pannud kuhugi valdkonda ja need ära kaotanud, siis ma arvan, et see on juba riiklik küsimus ja sellega peab päris proaktiivselt tegelema ja keskpankurid ja finantsjärelevalvajad on need, kui me jagame jälle vastutust, nagu ma varem mainisin, kes peavad pigem olema sellel konservatiivsemal poolel ja pigem toonitama riske, valitsused ja erasektor peab olema need, kes kuidagi seda pigem edendavad ja siis selles dialoogis tekib see tasakaalupunkt.
Aga mina ei ole päris nii optimist nagu Ardo, sa ütled, et nad on oma paremad päevad ära elanud, et mul on vastupidi päris suur mure sellega, et ma ei tea, mis seal teine äär ka arvab, et vaata, et ühel hetkel, eks ole, kui ikkagi seal on see maailm, et igaüks emiteerib ise raha, mis põhjustab eriti toredaid inflatsioonilisi mulje. Üks hea näide oli Pariisi kunstinädal, kus siis kõik kunstnikud tegid oma teostest NFT-d, siis neid NFT-sid müüdi, nende hinnad kasvasid seal kiiresti 7 ja 8 kohaliseks, eks ju. Kunstioksjonite publik, rikas rahvas las kulutavad, seal ei ole tädimaalisid, et seda oli pigem nagu lõbus jälgida, aga see näitas hästi ära, kuidas see süsteem toimib. Aga tõrgetega küll, aga sellest maailmast tuleb vahendeid ja konverteeritakse tagasi tavalistesse rahadesse, eurosse, dollarisse, eks ole. Et eks mingil hetkel võib nagu tekkida olukord, kus sellest kujuneb süsteemne risk, et seal on entusiastid on emiteerinud palju raha ja teised entusiastid on seda nagu võtnud tõepähe ja kui see mass on võrreldav, ma ei tea, maailma majandusest näiteks moodustab 10%, siis ei saa ju enam eitada, et sellel võib olla süsteemne risk, eks ole. Et mis, Andres, sina tõid meile selle digiteema lauda, et mis sa arvad? Ei, ma olen kõige suurem digispetsialist küll. Aga süsteemne risk, see on minu meelest täitsa õige kokkuvõte ja ma ei ole ka nii optimist nagu Ardo on, et see asi selgelt vastu ja allamäge läheb. Külgen olen aru saanud, siin ta hetkel läheb. Aga toonitada tahaks just seda, et see tavainimene, kes oma raha panema hakkab, siis kõik need krüpto ja muud müüjad oskavad seda väga edukalt selle sama näite varal, mis sa kunstinäituselt tõid. Tead, paar päeva tõuseb sul sinna maale see loodetav tulu. Seejuures, mis see loodetav tulu on, see ei ole üldse oluline. Ja ütleme, see sisu on lahti rääkimata selle tava inimese jaoks, kes oma raha sinna topib. Kas see nüüd tekitab kohe süsteemse riski? Raske öelda, aga kui sealt tekivad jälle uued ideed, siis lõpuks on ta tõesti maht nii suur, et see reaalne pangandus on pihta saanud ja siis kaotavad paraku kõik see tavainimene ja kõik teised ka. Nii et süsteemse riski oht on absoluutselt õigus. Madis tahtis. Aga võib-olla, et selle krüpto juurde, et ma olen siin ka mõningate krüptospetsialistidega rääkinud ja kuskilt tuli välja hoopis selline arvamus või ütleme, et miks me peame seda vaatama krüptorahana, vaatame seda nagu mingisuguse uue varaklassina. Ja selles mõttes varaklassina, kus hinnad on uskumatult volatiilsed. Ja nüüd ongi see sama, et kui see on kellegile väga südamelähedane või ühesõnaga vajalik, kuhu oma vahendeid paigutada, miks mitte. Et seda peaks vaatama jah, nagu varaklassina ja siis, kui see varaklass on volatiilne, võiks ju öelda, et täna toodi ka näide, eks ole, et siin kinnisvarakrahhi ajal täpselt samuti hinnad langevad ja inimesed, kes on kinnisvarasse investeerinud, võivad ka kaotada. Nii täpselt samuti on selle krüpto osas, et vaataks seda pigem varaklassina ja nüüd on küsimus, kas selle varaklassi maht, kui suureks, eks ole, nüüd kasvab ja nii edasi, et võib-olla niipidi. Minu meelest aastad tagasi ameeriklased tegid mingi niisuguse otsuse, et see on lihtsalt üks toode, mis samasugune nagu mingi instrument, millesse saab raha paigutada, aga ma ei tea, kas see oli kas mul on õieti meeles või kas see on mingil moel formaliseerunud, seda ma ei tea. Madis tahtis ka kommenteerida, et kuidas siis on, võib olla selline volatiilne varaklass lihtsalt. Ma tean, et su eesmärk oli, et natuke oleks ikka nagu sellist debatti ka. Et siis ma võib-olla leidsin ühe nurga, et muidugi, see ongi nii, et väga kogu see krüptovarade maailm on niivõrd heitlik ja volatiilne varaklassina. Ma arvan, et muidugi on keskpanga roll ja finantsjärelevalvete ja üldse ka ametkondade roll inimestele selgitada, et millised on riskid erinevate finantsiliste otsustega, mida võidakse teha. Mulle isiklikult tundub ka kahtlane investeerida mingisse digitaalsesse asja, mille puhul on väga raske hinnata, mis selle tegelik väärtus peaks olema, et sisuliselt see põhineb usul, et tuleb keegi teine, kes on valmis selle sama asja suht kallimalt hiljem ära osta, et see on alati ohtlik selline investeerimisloogika. Aga samas see tehnoloogia, mis seal all on, ma usun, et sellele me võime tulevikus küll leida kasulikke rakendusi. Ma lihtsalt ei investeeriks sinna kui pikaajalisse säästuobjekti, aga ootaks, et mida huvitavat seal tehnoloogia mõttes välja tuleb. Ja mis puudutab reguleerimist, alati peab olema natuke ettevaatlik ka, et ma arvan, et me peaks ka riigina kogu aeg sellist lapsehoidjad olema ja keelama inimestel teha vabasid valikuid oma
oma rahaga muidugi riske tuleb selgitada, aga kui sa rääkisid enne karusnahkadest, siis on ka võimalik inimesel täna kõik oma säästud panna karusnahkadesse ja need võivad ka hallitama minna või koid ära süüa. Sellepärast me ei keela karusnahkade ostmist. Et seal tuleb kuidagi see õige tasakaal leida. Aga mida sa mõtled selle tehnoloogilise, kas see tehnoloogia, hea küll, me kõik teame, et see on identifitseerimist ja ajatuvastust ja muid sarnaseid asju võimaldab tehnoloogia eri süsteemides samaaegseid muudatusi ja kõike seda, või sa mõtled spetsiifiliselt just näiteks keskpanga tegevuses või üldse panganduses? Mina rääksin tegelikult üldisemalt, et jah, selline plokiahela tehnoloogia, ma arvan, et seal võib midagi väärtuslikku siiski olla. Jah, Hardo. See tuli just meelde praegu see kiirlaenude teema. Ma arvan, et minu ametiajal alguses oli ikka, see oli meeletu sotsiaalne teema. Igal pool räägiti sellest, eks ju, see oli tõsine probleem. Inimesed väga paljud investeerisid sellesse, et ta oli korrastamatu ja siis kuidagi tehti need otsused, vaikselt muudeti seda raamistikku ja ma arvan, tänapäeval me enam nagu ei loe lehest, et see oleks nagu mingisugune tohutu probleem, et ilmselt mingisugune tasakaalupunkt on kuidagi leitud, aga see nõudis nihutamist natuke selle nagu täiendava regulatsiooni suunas, nii et loodetavasti see niiviisi kestab edaspidi ka, aga et selline, alati on ilmselt need reguleerijad, regulaatorid on natuke üks samm taga alguses ja siis on pigem alguses on ta nagu täiesti vaba, kuna keegi osanud sellist tehnoloogiat üldsegi ette kujutada ja siis sellel hetkel on nendel arendajatel ilmselt väike eelis, aga siis lõpuks on vaja seda nagu, kui läheb väga metsikuks lääneks, siis peab midagi tegema. No nii, meil on veel 20 minutit aega ja teate, miks ma saan nii häid lühikesi konkreetseid vastuseid, see on sellepärast ma lubasin, et kui me jõuame nagu oma teemadega nii kaugele ja meil on ikka veel aega, siis me lõpuks räägime ka sellest, kuhu peaks Eesti majandust juhtima, millised võiks olla meie tulevikuga võib-olla maksupoliitilised otsused ja valikud, et kuidas me nüüd seda 30 aastat, eks ju, seda edu siin pikendame järgmised 30 aastat ja selle teema me jätsime lõppu sellepärast, et lavalviibijate hulgas päris poliitiliselt neutraalseid isikuid on, mõned on, aga kõik mitte ei ole, aga ma arvan, et see siiski on väärt ühte arutelu, et kuidas me saame oma majandust siis juhtida ja kujundada, et meil on rohepööre, eks ole, kindlasti, mis vajab tegemist, meil on täna see sama globaliseerumine versus regionaliseerumine, eks ole, palgakulude asendamine, ütleme, tehnoloogiaga selle võrra, et siis oleks võimalik seda tootmist ka regionaliseerida uuesti kallimates piirkondades. Et kuidas te seda kõike näete? Et näiteks minul on väga muret teinud see, et kuidas me saame näiteks tehtud rohepöörde, kui me ütleme, et me tahame, et seal tehtaks nagu turutingimustel ka seal ühte teist mingil määral, aga samal ajal on kogu see meie energiaturg on üks suur turumoonutus, eks ole, kord on gaas roheline kütus, siis ta ei ole roheline kütus ja neid otsuseid tehakse suhteliselt lühikese etteteatamise ajaga nagu ümber, et siis tulevad ju ettevõtted paratamatult ja küsivad riikide käest, et andke mulle garantii, et te oma lubadust ei murra, et kuidas me saame nagu näiteks juhtida rohepööret või üleüldse kujundada oma majandust siis või on endiselt see, et püüame hästi vähe nagu teha, ma mujal võin sellega nõus olla, aga energiapöördes ei tule see välja sel samal põhjusel, mida ma just kirjeldasin. Mujal ma arvan jah, need üksarvikud seal kappavad seal kalamajas, neid on täna 10 ja küllap neid tuleb juurde ja meie IKT on põllumajandusega ühe suurune, aga maksab 6 korda rohkem juba palku ja kõik läheb nagu väga hästi. Et mis me peame tegema ja kas me üldse peame midagi tegema või nii vähe kui võimalik, et kuidas see tunnetus on? Hakkame Hardost peale, et sa oled täna sellele potile kõige lähemal, kus seda suppi keedetakse, mis on Eesti majanduspoliitilised valikud. No maksupoliitika detaile ei hakka siin nagu kommenteerima, ju see saab olema järgmise valimiskampaania põhiteema, ma arvan, aga mulle tundub, et siin võiks nagu, kui piisavalt pikalt ette valmistada ja siis seda saab suhteliselt evolutsiooniliselt teha ja ma kuidagi näen siin ma arvan, et see sama, mida siin kirjeldati, et see, mida me pidime elama läbi 30 aastat tagasi, ma arvan, sellega võrreldes on see rohepööre suhteliselt lihtne ja ülesanne ja ma arvan, et ma isegi võrdleks seda rohkem Euroopa Liiduga liitumisega, võib-olla siin mäletan neid aegu, kui ta oli siis samal ajal rahandusminister, aga ma mäletan neid analüüse, mis et vaadati, kas need uued liikmesriigid või võimalikud liikmesriigid on valmis, kas nad saavad sellega hakkama. Siis toodi välja, et ma ei tea, peatükid, kui mitu peatükki seal oli 31. 35, ja okei. Siis neid oli mõned olid just kui nagu need lihtsad peatükid, kus pidi nagu seadusi muutma ja siis oli 3, ma saan aru, mis olid hästi rasked, üks olid ma arvan, taristu või transport, teine oli siis energeetika, 3 oli keskkond, eks ju, kus oli vaja ikka nagu standardite saavutamiseks oli vaja
väga palju investeerida ja kui sa lõid need numbrid kõik nagu kokku, need olid kohutavad summad ja see tundus nagu võimatu ülesanne, aga tegelikult mul tahaks nüüd praegu seda nagu Rahandusministeeriumi seda ajaloolist mälu kuidagi nagu ära kasutada, et tegelikult mul tundub, et vaikselt kuidagi saadi hakkama, et leiti seal eelarves vaikselt seda ruumi nendeks uuteks kulutusteks iga aasta eelarvestamise protsessis kuidagi suudeti realiseerida ja natuke raha leida siit ja sealt, et kuidagi nagu vaikselt saadi hakkama ja ma just eile vaatasin Mart Laari intervjuud selles sarjas ja tema rääkis, kuidas oli vaja ainult kaitsekulutusi tõsta 1,2%-lt 2%-le mõne aastaga. No jälle võib-olla ex-ante tundub nagu võimatu ülesandena tegelikult. Kui asud teele, siis lõpuks saad hakkama ja ma arvan isegi praegu, kui vaadata neid samu energeetika teemasid, et kui me juba tänapäeval näeme näiteks et maismaatuul ja päikseenergia on peaaegu dotatsioonivabalt juba teostatav ja selles mõttes me näeme, et tehnoloogiline areng võib seda veelgi soodustada, et tegelikult need asjad ei ole nii utopistlikud, kui me seda kujutame ja siin oli nüüd see rohetiigri energia teekaart, mis minu meelest oli esimene kord, kui ma nägin sellist nagu konkreetset nägemust, kus kõik tundus, et see on nagu siiski nagu 10 või 20 või 30 praktilise väikse sammu tulemusena siiski nagu suhteliselt turupõhiselt teostatud. See on päris huvitav, mida sa ütled, sest sa mainisid taristut, energeetikat ja keskkonda ja ütlesid, tundus võimatu, aga siis leiti eelarvelised vahendid, pluss leiti ka Euroopa Liidu eelarvelised vahendid ehk turupõhine see kõik tõesti mitte tegelikult ju ei olnud suuresti nagu see muutus, eks ole, millest omakorda võib järelduda see, et ka täna tegelikult ja nii ongi, et ka rohetiigris näiteks vesinikutehas väiksel turul innovaatiline tehnoloogia ei tule päris nii, et ei tule kas Euroopa Liidu või kellegi teise, eks ju, garantiisid ja tugesid, et see vist ei juhtu päris ilma selleta. No alguses on midagi on vaja katalüseerida ja võib-olla mingi asi jääb permanentselt ka riigi kulutustesse, aga ma arvan, me ei saa seda nüüd ehitada, me oleme 1000 aastat elanud siin ja järsku nagu see on esimene kord, kui energeetika peab olema nagu permanentselt nagu riigipõhine, et ta peab olema päeva lõpus siiski nagu jätkusuutlik ka, et riigil jätkub raha ka ülejäänud kulutuste tarbeks. Mina saan sellest ka nii aru, aga sakslased ja prantslased saavad täitsa teisiti aru, et see on tegelikult selles süsteemi sees nagu probleem, nemad investeerivad vastu valija ootusi ja meie vastu turgu, et üsna keeruline võrrelda, aga Siim, kuidas sa näed, et mis siin on need kõige tähtsamad majanduspoliitilised, võib-olla ka maksupoliitilised otsused, et ega sa ei ole ka kaugemal oluliselt kui Ardo tänastest otsustest, et peale selle sa pead mingi hetk ära jooksma, nii et fundamentaalne küsimus, aga jälle, kuna me istume siin Rahareformi 30. aastapäeval, siis mis on täna minu meelest probleem, et see ei ole nagu rahandustehniline probleem, et kui on vaja, on rahandusinimesed pangas, rahandusministeeriumis ja mitte ainult, vaid ka majandusministeeriumis, kus tahes, on võimelised kokku istuma ja selle lahenduse leidma. Plokkide kaupa seda teha, ja see peab olema tahe seda teha, täna seda tahet väga ei ole. Et see on ikkagi näiteks see inflatsioon. On nõndanevad Wassenaari kokkuleppe Hollandis. Ühiskond lepib kokku, et mis siis nüüd teha, igaüks teeb midagi, eks ole, ja need, mida Ardo siin tõi, need näited, eks ole, sest siis oli see, et meie taga oli nagu konsensus või oli nagu suur ühiskondlik toetus. Konsensust ei olnud Euroopa Liiduga liitumisel, tegelikult see oli ikkagi nagu ühiskondlik tellimus, 7 aastat, eks ole, olid kõik see läbirääkimised käisid ja kogu aeg olid, tõsi küll, ütleme, hääletamine oli siis 30% hääletas vastu ja need oli põhiliselt nagu Rahvaliidu ja seda põllumeeste seltskond, eks ole, kellel see ei meeldinud ja veel üks seltskond, aga ütleme, see dominant oli ikkagi niivõrd suur, et sinna tuleb liituda, samamoodi oli see rahareformi värk, eks ole, nii nagu siin Tiit Vähi ütles, eks ole, et sellega kaasnesid ju igasugused muud otsused, nagu vaja oli makse tõsta ja ma arvan, et see on ka täna täpselt samamoodi on see probleem on see, et meil on mitte ainult poliitiline maastik, vaid ka nii-öelda huvide maastik on nii tohutult killustunud ja kõik igasuguste huvide esindajad on nii mõjuvõimsad
ja nad on nii agressiivsed ja nii aktiivsed, et noh, teha mingisugust kokkulepet ja näha, kuidas see, et noh, istume kokku ja lahendame, sina teed seda, nii nagu John Pierpont Morgan lahendas 1907 majanduskriisi, ütles, sina annad nii palju, sina võtad sealt need võlad maha ja kõik ja asi tepiti kokku ja tehti ära ilma riigita ja see ajas ju tohutult tol ajal ka riigi ehmatas üles, et siis loodi Federal Reserve, eks ole, et noh, et üks pank juhib kogu seda riiki, eks ole, et see on ka liiast. Aga noh, see on minu meelest tänane nagu probleem, et me elame liiga hästi, et noh, inimestel ei ole nagu seda tunnetust, et seda rohepööret on väga vaja, eks ole, ei ole väga seda tunnetust, et noh, et me hoiaksime nagu rahanduse kontrolli all, no mis siis, no võtame laenu, no mis siis, eks ole, kõik, et see on minu meelest see suur probleem ja noh, et minu käest küsiti kunagi väga palju seda, et noh, mis on ühe hea reformi saladus, eks ole, hea reformi saladus on hea idee, hea teostus ja ühiskondlik toetus. Sa ei tee midagi, kui sul ei ole nagu nii palju seda toetust selja taga, et seda teha. Ja kõik need suuremad asjad, mis on tehtud, ka see, noh, mitte ainult pensionireform sai tehtud, kõik oli konsensus, unustati kahjuks. Aga ikkagi, noh, ja terve rida selliseid asju, et minul teeb see nagu muret, et nagu läbi murda või viia mingit suurt projekti, öelda, et see on nüüd ikkagi see vägev asi ja saada sellel nagu piisav ühiskondlik toetus taga tundub pöörane probleem olevat. Aga ma seos pessimismist nagu järeldan, et kui ma täpsustan veidi, ütlen, et sa oled ikkagi ka nagu supikeetmisele nii lähedal küll, et ma ikkagi tahan küsida enne, kui sa elakit juhatama ära jooksed, et kas sinu arvates nagu see pilt, mis meile täna meie eelarvest vastu vaatab, nagu maksude pool, eks ju, mis on laiapõhjaline, kõik inimesed panustavad, sealhulgas ka mitte sugugi jõukad inimesed panustavad, eks ole, ja niimoodi tuleb meie eelarve kokku ja sellele teisel poolel on vastas toetused, mis on jällegi ka laiapindsed, kõik saavad sõltumata sissetulekutest ja ma isegi ei pea silmas ainult sotsiaaltoetusi, vaid laiemalt ümberjagavat mehhanismi, tasuta koolitoidust, tasuta kõrghariduseni, et panustavad kõik, mis juhul oleks nagu loogiline, et kuna suhteliselt ka vaesemad inimesed maksavad päris palju riigieelarvet nagu toovad kokku, et siis nemad saavad suurema rõhuga ka seda ümberjagavat teenust või siis sul on selline proportsionaalsem süsteem või progressiivsem süsteem, kus rikkamad inimesed panustavad rohkem, noh, näiteks nagu Luksemburgis, mis juhul on ka põhjendatud, ka seal ei ole, ütleme, toetused ja tasuta teenused üle aru miinstestid. Et kumba rada me siis nagu liigume, sest see praegune rada, no see polegi rada, see on tegelikult nagu selline asi, et noh, laename ja siis kulutame. Ja ma pean vabandama sellepärast, et ma pean 20 minuti pärast hakkama juhatama just nimelt Euroopa asjade komisjoni, mis just nimelt, ja see poleks nagu väga häda, aga seal on just nimelt valitsuse positsioonid Fit 55, kes rohepöörde asjus, kus on väga vastakaid arvamusi ja mille juhtimine ei saa väga lihtne olema. Aga siis, mis puutub, no vaat, see on üldse, kas peab üldse midagi muutma, süsteem enam-vähem toimib, aga nagu me näeme, leitakse, et on vaja tohutuid igast muutusi, eks ole, on mõlemad pidi, et üks lähenemine on see, et teeme kõik ümber, eks ole, ja teeme, aga teine lähenemine, mis minu arvates tänases ühiskonnas, kus ta on nagu suhteliselt stabiliseerunud ühiskonda, on selline, kus nagu evolutsiooniline, mida propageeris Edmund Burke, kuulus konservatiiv, eks ole, et kõik see areng peab toimuma evolutsiooniliselt, et ei maksa kusagile suunas rabeleda, aga noh, see tänane nagu ind igasuguste tohutute toetuste ja noh, see on just vastupidi, see on tegelikult sellele konservatiivsusele vastupidi, et noh, oleme kujundanud süsteemi, selles on puudusi, aga see töötab ja igaühel on mingisugused ideed, kuidas kõike teisiti teha, aga võib-olla põhiidee on see, et katsume seda kõike hoida, mis me oleme siiamaani teinud. Vahur, kuidas me seda hoida saame, kui ühelt poolt midagi ei ole teha, aga tuleb juurde järjest universaalsemaid toetusi erineval moel ja teiselt poolt midagi ei ole teha, maksubaasi kujunemine, ma olen nõus Siimuga põhimõtteliselt, mulle ka meeldib selline maksusüsteem, aga see teine pool läheb nagu kargab käsist. Kuidas me hoiame seda konservatiivset evolutsioonilist joont? Jah, aga enne seda veel ka mis ka ju tegelikult
tulles tagasi 30 aasta taha ja mida täna siis ka proua siis Bundespangast meile rääkis, tegelikult on kaks asja, et mis on ju edu ees, ütleme siis, millele baseerub edu, on see, et institutsioonide usaldusväärsus, küsimus on, kas meil institutsioonide usaldusväärsus on vähenenud, kadunud ja teine on üldine ühiskondlik konsensus või heakskiit. Teine küsimus samuti, et kas praegustele reformidele või siis ütleme süsteemi sellisel kujul jätkamisele on olemas toetus. Ehk küsimus ongi selles, et kuidas seda kahte poolt vaadata. Ja kolmas asi, mida ma tahtsin võib-olla siin veel üles tuua, on see sama rohepööre, et nõus, loomulikult seda tulebki liigutada ja liikuda samm-sammult ja kui rääkida rohepöördest, jälle, mis see toob üksikisikule kaasa ja kasu. Võib-olla ongi see, et pigem on see rõhk praegu olnud rohkem riigi tegemistel ja vähem kodanike või inimeste enda tegemistel, eks ole. Igaüks saab endale, ma ei tea, päikesepaneelid katusele panna või väikese tuulegeneraatori, eks ole, maja kõrvale. Ehk jälle seesama ühiskondlik arusaamine, miks me üht või teist asja teeme. Täpselt see, mis oli ju ka rahareformi all. Miks me rahareformi tegime? Sest me tahtsime ühesõnaga saada majanduslikult, rahanduslikult iseseisvaks. Nii et võib-olla siis tõesti tuletada meelde need varasemad põhimõtted ja nende järgi siis toimetada edasi. Jah, selle iseseisvusega rahanduslikult, ma arvan, tavaline inimene tahtis kahte asja, et inflatsioon lõpeks ära ja et ei peaks sularaha järele järjekorras seisma. Iseseisvus oli ka muidugi oluline, aga ma kardan, et tavaline inimene võis isegi rohkem tahta neid kahte asja kui sõltumatust rublat. No jah, aga see ongi küsimus, et need on omavahel ka seotud. Et sa ei saa öelda, et üks loomulikult oleneb kummalt jõe kaldalt sa vaatad, siis on vaade võib olla erinev, eks ole, aga lõpuks sa vaatad ikka ühte seda sama asja. Siis me suutsime seda teha, aga tänapäeval me millegipärast ei suuda seda silda luua inimeste ja selle asja vahel, et Andres, et siin teised ka, et mõtleme natuke sellel teemal siis ka, et hea küll, rohepööre sa ütlesid, inimesed ei saa aru, miks seda vaja on. Ma saan ka aru, ma vaatan välja, on roheline küll, mis pöörata, eks ju. Eesti inimesele teha selgeks, et puhas loodus on defitsiit, ongi keerulisem, eks ole, kui kuskil mujal. Aga teine argument selle asja juures, et kogu see maailm, millega meie kaupleme tegelikult, on lubanud, et nemad enam musta kraami ei taha 2050 ja mõni võib-olla 2060. Ehk keegi ei taha lihtsalt enam meie tooteid ja teenuseid, kui me neid mustalt toodame. See argument peaks olema üsna lihtsalt tegelikult inimeseni viidav, et miks me sellega ei ole hakkama saanud. Et ma ei tea, Andres võib-olla seda talustada ja siis ma usun, Ardo tahab ka sellel teemal kindlasti sõna. See küsimus, kus see viimane diskussiooni pool pihta hakkas, et kuidas nüüd pikalt ette vaadata. Minu arust on hirmus oluline see visioon kõigepealt hästi selgelt fikseerida, mida me saad tahame. Ja üritada see visioon maha müüa, kui olemas on ka siis inimestele, täitjatele, kellel iganes. Kui me täna rohepöördest oleme siin rääkinud, siis sa ütlesid päris õieti, ega see tavainimene ei saa ju aru, mis see rohepööre on. Tavainimene tegeleb sellega, kui ettevõtja tahab minna põllu peale panema tuulikut, siis ollakse koos vastu. Kui saab selle tuuliku panemise eest raha, ollakse koos poolt. Kuskil on see kesktee, kus nüüd tuleb leida siis see arusaam, et miks meil seda vaja on. Tõesti on see eesmärgi püstitus on minu meelest esimene asi tuleviku vaatamisel. Teine muidugi on see, et ma ei tea, Siim, siin oli juttu sellest, et väga ei tohiks ka tormata. Mina ütleks ka nii, et meie rahasüsteemil, maksusüsteem, need on 30 aastat teeninud suht edukalt väikeste parandustega. Kui me ikka täpselt ei tea, mida me saada tahame, siis neid asju torkida ei tohiks. Kui ta see maha müüa nüüd mitte tavainimestele, vaid nendele, kelle juurde Siim läks, see on nüüd teema 2, tulevad valimised, tuleb jälle raha otsima hakata. Mulle see õudselt meeldib, otsiks koos, saaks ka rikkaks. Kus kohas see otsimise koht on, ilma prioriteetid, et otsitakse raha. See tähendab seda, et ikkagi mingi arusaam on fikseerimata, mille nimel. Ja minu segase jutu point ongi see, et hakkaks sellest pihta, et paneks eesmärgid nii üles, et kõik aru saavad, mis see eesmärk tegelikult on. Mitte ei lahmiks vasakule paremale, ütleme, kas siis ettevõtjate huvide raames või siis poliitikast tulenevalt. Ardo, miks ikkagi nii on siis, et iga kord, kui tuleb valimised või vähe sellest isegi uus koalitsioon hakkab tulema, siis üleüldse keegi ei otsi ideid, kõik otsivad nüüd raha?
Ei on, ma arvan, et vaikselt on lihtsalt kahjuks tekkinud see, et neid, kes tunnevad, et korras riigi rahandus on mingisugune väärtus, neid on kahjuks järjest vähem ja ma kardan, et selle mingisugune kainenemine peab kusagil nagu toimuma. Nüüd, nagu ma varem mainisin, võib-olla need kõrgemad intressimäärad hakkavad seda sõnumit vaikselt nagu kohale viima, aga praegu lihtsalt tundub, et ja kui ilmselt vaadatakse meie madalat võlakoormust, aga tegelikult ma arvan, Eestis on palju tõsisem olnud see, et me oleme pigem viimase 10 aasta jooksul, kui nüüd jätta seda COVID-i perioodi kõrvale, me oleme alati olnud kas täisvõimsusel tootmas või üle potentsiaali, nii et me ei ole kunagi olnud sellises või oleme väga harva olnud sellises perioodis, kus majandusteadlased soovitaksid majandust täiendavalt stimuleerida. Me oleme pigem olnud selles, kus majandus kipub arenema kiiremini ja siis keskpank on olnud see, kes on pigem öelnud, et ajutage natukene õrnalt nagu piduritele. Aga mis puudutab seda sama rohepööret ja mul tundub, ma arvan, et see on õige, ja ilmselt see digipöörde analoogia, ma arvan, oled ise seda kasutanud ka, eks, et kui me oleme need pioneerid, oleme eesrindlikud, siis me saame kui me teeme neid esimesed masinad, me saame kogu maailma varustada nendega ja see saab meile olla sa saad seda müüa positiivse projektina, et oleme esimesed ja seetõttu loome neid harusid siin ja mis iganes, ma arvan, et sellele võib seda keskkonda luua, aga see üks asi on maailma aidata rohepöörde elluviimisel. Me müüme oma, ma ei tea, masinaid Uus-Meremaale või mis iganes. Teine teema on siiski, kuidas me korraldame seda oma enda territooriumil ja ükskõik kas imporditud vahenditega või mis iganes. Ja see on ilmselt ikka see natukene raskem, sest seal, ma arvan, neid häid uudiseid või lühiajaliselt häid uudiseid ei ole, kuna see kontrafaktuaalne olukord on peaaegu kirjeldamatu, et tegelikult sa pead alati võrdlema sellega, mis juhtub, kui sa mitte midagi ei tee ja kuna sa ei kujuta seda ette niikuinii, siis seda on väga raske nagu seletada. Madis, keskpankur saab viimase sõna peaaegu. Me kõik siin Kus siis peab Eesti majanduse juhtima? No kõigepealt mulle tundub, et halb on, siis pärast võib proovida mõelda, mis oleks hea, aga halb on selline heitlik majanduspoliitika ja Siim hästi kirjeldas, et kuidas on tõesti raske, võib-olla viimasel järjest raskem leida hästi laiapõhjalist kokkulepet ühiskonnas, et mis on selline pikaajaline eesmärk, mille poole me püüdleme näiteks sama rohepöörde või kliimapoliitikaga seoses, aga kindlasti peaks püüdma. Võib-olla tõesti erinevatel inimestel töötavad erinevad argumendid, et see võib jõuda kohale alles siis, kui on tõesti probleem, näiteks, et me ei suuda mingeid oma tooteid enam müüa, siis on jälle rohkematel inimestel aru saada, et see tegelikult on asi, millega tegeleda. Aga hea, kui sellised pikaajal... Siis on hilja, siis juba meie majanduse konvergents Soome majandusega ja palkade järelikult on ju peatunud. Kindlasti peaks proovima seda kõike teha rutem ja ma arvan, et samas peaks hästi pikaajalistel teemadel ka lasta rahulikult töötada nii, nagu nad peavad. Et meil minu arust halb näide on see pensionisüsteemi viimane muutus, kus nagu me ei jätkunud seda kannatlikkust piisavalt. Aga rääkides sellest, et kui on raske, eks ole, seda pikaajalist kokkulepet saada, et mõned asjad, mida niikuinii võiks teha, et ma arvan, et lõpuks, mis meie huvides on Eesti majanduses edu silmas pidades, on kindlasti selline üldine avatus, suhtlemine teiste riikidega, olla aktiivsed kauplejad, mõelda hästi läbi, mida me sihtturgudena sihime, mis toodete ja teenustega me oleme konkurentsivõimelised. Kindlasti selleks on vaja tarku inimesi, haridusse panustada, tööturule mõeldes ka tunnistada, et meil tõenäoliselt on vaja ka väljaspoolt Eestit häid ja tarku inimesi, kes meid aitaks seda tulemust saada, et selline üldine avatus ja haridusele panustamine on igal juhul kasulik, isegi kui me neid väga pikke plaane ei suuda kohe kokku leppida. No nii, et meie pikk ja kaunis mitmekülgne diskussioon on ühel pool, et ma püüan seda kokku võtta kuidagi, mis küll keeruline on, ma nagu tunnistan, aga ma saan aru, et meil on siiski valdav konsensus, et tasuta lõunaid ei ole,
eelarve tasakaal siiski loeb, kuigi ütleme, et ei pruugi olla karistus nii järsk ja tulla nii kiiresti, kui ta oleks tulnud siis, kui me oleksime krooni ajal midagi sarnast korraldanud. Aga inflatsioon on kõrge ja ka intressimäärad hakkavad tõusma, et need mõlemad tegelikult on sellest protsessist mõjutatud. Selleks, et meie majanduse jätkuv konvergents Euroopa Liidu keskmisega nagu jätkuks, ei ole kuidagipidi garanteeritud, selleks on meil vaja ideid ja selleks on meil vaja need ideed nagu maha müüa, samal ajal, ütleme, ma saan aru praegu nagu raha ja rahastus ei ole ühtegi pidi vaadates ei keskpankade seisukohalt, ei eelarvepoliitika tegijate seisukohalt ikkagi probleeme, juhul kui seda raha kasutatakse õigesti, aga täna meie eelarvevahendeid võib-olla tingimata õigesti ei kasutata ja Madis tõi sisse ka selle, et ja siin ka Ardo on seda paar korda maininud, et tegelikult Eesti majanduskasvu kõige suurem pidur alati on olnud tööjõupuudus ja et järelikult seda tuleb leevendada, selleks on tegelikult 2 teed, rahvast siia tuua või paluda meie ettevõtetel minna ja võtta mujal inimesi tööle, eks ole, et need mõlemad tegevused on üsna olulised. Nii et kõik ei ole kadunud, meie paneeli pealkiri oli Hoides rahareformi pärandit, majanduse võimalused ja väljakutseid on täna rohkem võib-olla lihtsam kirjeldada kui võimalusi, aga sellegipoolest konvergents ei ole peatunud ja tehes targad otsused, tehes ära rohepöörde, et teised ikka meie teenuseid ja tooteid tahaks, siis võime olla optimistid. Oma senise kogemuse põhjast vaadata tulevikku, nii et ma tänan kõiki ja ma loodan, et te kuulsite palju tarkuseteri, mida edaspidi siin endiste panga presidentide käest kuulduna saab tsiteerida, sest keegi ei ole mulle vähemalt öelnud, et meil oleks siin Chatham House olnud. Nii et olge lahked ja aitäh kõikidele kuulajatele. Mina tahaksin tänada president Kaljulaidi kõigepealt meie vestluse ohjamise ja juhtimise eest, samuti kolleege panga presidente heade mõtete eest. Lõpetuseks tahaks veel tänada inimesi, kes 30 aastat tagasi rahareformi eduka elluviimisega otseselt seotud olid. Endal jääb neid tänusõnu isegi väheks, et seetõttu lõpetuseks, ja see on meie siis seminari ametliku osa lõpp, vaatame veel viimast lühikest videot, kus need tänusõnad selgemini välja tulevad. Aitäh! Ma arvan, et kui 10. aastapäeval tehti, ma ei tea, mingi turu-uuringut, aktsiaselts tegi mingisuguse uuringud, mis oli esimese 10 aasta kõige tähtsam, kõige tähenduslikum nagu olulisem sündmus Eestis ja rahareform oli nagu esikohal pika puuga, eks ju, nii et see oli nagu isegi rohkem kui näiteks Vene vägede väljaviimine, nii et lõpuks see võeti ikka väga nagu omaks. Ja siin peab muidugi rääkima Siim Kallasega, kes oli siin ikkagi see selle armee kindral ja kindlakäeliselt seda protsessi juhtis ja muidugi Tiit Vähi, kes oli peaminister, eks ole, nad viisid seda protsessi läbi selles mõttes väga täpselt. Tegelikult võiks sinna lugeda ka kõik see 20 000 inimest, kes raha vahetasid ja nii edasi ja turvateenistused ja kõik aga siis Eesti Pank, see oli siis Eesti Pank ja tegelikult ütleme see juhtgrupp, kes oli siis, eks ole, oli minu parem käsi oli Urmas Kaju, siis oli Enn Teimann, kes juhtis kogu seda korralduslikku staapi ja Vahur Kraft, kes juhtis seda nii-öelda panganduse poolset neid ümberkorraldusi ja igasuguseid pangatehnoloogilisi töid. Keda peab veel eraldi ära märkima ja ka panga nõukogus oli see tunda Rudolf Jalakas. Tema oli tõesti varatu mees ja tema kogemus ja tema rahulikkus ja tema nõuanded olid hädavajalikud. Ma arvan, ilma temata oleks võinud küll nii mõnigi asi rohkem viltu minna, aga ta teadis täpselt, mida öelda, kuidas öelda ja tema tarkus oli ikka väga suur ja Eesti riik peaks olema talle väga tänulik selle eduka rahareformi eest. Siim Kallas niikuinii ja kes tema ümber, aga kui vaadata nii nagu laiemalt, ega Arto roll oli ikka erakordselt suur.
Nii et tegelikult need kõige kaalukamad otsused ja ka see, et niimoodi rahareformi üldse julgesime teha, tegelikult ega see paljuski tema kogemusele tugines. Tiit Vähi oma sellises emotsionaalses konkreetsuses, ta oli, selles suhtes oli ta väga otsustavust täis, mis oli antud kelle ainu võimalik hoiak. Kallas pidi seda kogu koreograafiat, nagu, et vaatame, et kõik need asjad jooksevad paralleelselt, eks ju, et samad need et see oli võidujooks, et kas saaks seda kulda tagasi siis juuniks, kõik need rahatähed jõuaksid kohale, et seadus erinevad päris palju juriidilist tööd ka. Ma mäletan väga suurt rolli, Rudolf Jalakase rolli ja muidugi ka Ardo Hanssoni rolli. Tähendab, Rudolf Jalakas oli see soliidne Rootsi eestlane pankur, kes ei ütelnud nii palju, et tehke seda, vaid ütles seda, ärge tehke. Aga see oli ka väga vajalik, sest me olime võib-olla liialt ägedad tegelikult oma plaanidesse, eks ole, ta ütles, pidage hoogu natuke, ei ole vaja teha niimoodi. Ma ütleks niimoodi, et Ardo Hanssoni roll ei ole vähem tähtis, kui oli Jeffrey Sachsi või kellegi teise roll selle rahareformi tegemise juures. On selline tänutunne ja soe tunne, mis kuidagi mind alati valdab, eks ole, tänutunne selles mõttes, et tänu siis Eesti Panga inimestele, tegelikult tänu ka kommertspankadele, tänu siis Eesti inimestele see reform ju tegelikult sai teoks. Üks väga oluline niisugune selle mentaliteedi kujundaja ja vaimne juht oli Rudolf Jalakas, kui siis need vaidluses oli käinud, et kas ikka see tuleb ja kas ikka saab ja siis jälle tulid ühelt poolt ja teiselt poolt need autoriteetsed arvamused, kuidas see kroonika sellisel viisil konverteeritavana ja otse niiviisi, et see ei ole reaalne ja ei ole ikka nii ja nii edasi, siis ma mäletan, kui Rudolf Jalakas ütles, et kui Eesti Vabariiki loodi, siis öeldi ka, see ei lenda, et nii väike riik, see ei lenda. Aga me nägime, Eesti Vabariik oli nagu kumalane. Füüsikaseaduste järgi kumalane ei saaks lennata, aga ta lendab siiski. Ja nii tuleb ka Eesti krooniga, ta lendab siiski.